Gusii Ndizi TV, lakini omanyete ogwansa omorobi. Nigo ekororekana rituko ritang'ani. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Eh, bono mwanche omorigereria mbuya mono kegima emagoroba engiya ndonsi asoberete buna nagotebiriria ase omorobori bw'ekeumbu Nigo tore nomogoko kegima omogeni oito oikire ase estudio yaito na nigo totaete gochia gosoa ase amang'ana aria twaba togokwana gose twaberete ogotebia buna botambe. Buna omanyete oyo nomoroberi togokwanera amang'ana a siasa buna bono twatigeire amatuko kianda oka iga tosoe ase obochori obonene twabeire togokonyana igaa na aria erio korigereria gose ntonyore abarai bare abaya kegima abwo barache gotokonya ase egeka kende ki'emiaka etano ere bosio. Inyora ng'a ekerengo ekenene nokonyora na gotaka komomanya. Ase ande tori konyora ribaga risaini erio gokwana nomorai oo. Lakini ekero achire iga iga, nigo okorikia ase emesi yao kwamoboria riborio, naboigo kwamomanya ase oboime mono. Ase egeka gi'ense eyemo na enusu eyio ere bosio, nochia komanya Omweshimiwa Honourable James Omingo Magara, oyio okabeire omobunge bwe constituency eria ya South Mugirango. Bono bono emegoroba ya bono tintageti koira chingaki chinyinge, nigo ntagete tomoe ribaga erio erio anyare gwekwanera bweka omonyene Erio omanye na ninki kegendererete. Enamba y'esimi neyio ere igoro gabwo ase etibi buna botambe, erio bono onyare gwekwanera kegima na gontomera sms erinde moborie maborio aria otagete komoboria. Bono bono gotakora chinsa chinyinge ase eng'encho amang'ana namange ebiro nabio ebike, tiga nkomwariganie mweshimiwa Omingo Magara. Bwairire buya? Mbuya mono omosike Eh, mbuya mono. John, Yohana Omobatisi. Mbuya mono. Ase engencho Mbuya mono. nagokoba iga iga. Eh. Ase intwe netang'ani ase egesiteseni Kia Ndizi TV, ero. Nagokire sana koema Eh. na ninyegente ng'a ntwegoki twensi amo Yes. ase ogokura etalent ya abanto babe bagusii Yes. na intwe aba bari bakobeka enibo ase gusii toba toba promote Yes. babwenere ekiagera ntochake naintwe egento kia nka iga Yes. omwana onsi agochakera nka tomanye kora togosuka Mbuya mono kegima. That's right. Mbuya mono kegima. Ase ogocha twabere togokorigia lakini omoerio oye gwaikire igaa. Em- Igo ngogotebia Eh? John Yes. igo tomanyete oro chinsana ime Ehe. na egento ekorigia na egekong'u Goika onchokana ne. twabere chinyamasi goteba tori. Okay. Amasabo na abanto baito batoigure. Yes. Ninyegete ng'a baba batubekire egechungi. Ntona gwechanda. Matuko namake atigarete. Tata Nyasae oche ore omorai. Yes. Aye otumia abagusia ase engencho yoko Yokomoetia. ekerero Yeah. gotimiza obwanchani bwa Tata Nyasae. Okay. Mbuya mono kegima. Bono ase eng'encho y'ebiro, eh, mbare bakomaete, inche ninkomanyete, na onde nere nakomaete. Ase oria omogeni, eh, James Ominko Magara, naro amarieta ao, naende ng'ai oiboire, tochakere abwo gotira. Nimanyete abanto nabange bakomaete, Yes. lakini omoroberi oyo ntobwate enchera togochaka, igo togochakera korwa magega twarakomanya gotira, tomanye epackage engima, Omingo Magara ning'o? Asante. Yes. Inche igo nkorokwa James Omingo Magara. Yes. Nigo naiboretwe omwaka elfu eyemo chimia ikianda emerongo etano omo na eyemo. December tariki emerongo ebere na inye omwoti omwaka wa elfu eh, sitini na moja. Ehe. Na kero kende abanto bane inche bweka nkomochi go- gosherekea koiborwa kwane Yeah. ame na Kristo. Ekero okobanga ebirthday yao, Yeah. abanto barengete okoiborwa gwa Kristo, Yes. tari mono inche nkobanga ngokwanya twasherekea Christmas, Yeah. twakorera Yesu. Wabwatera nigo. So 61, 1961 December 24th, Yes. eh, nanyo- natogete ase ekenyoro kia Nyatike, eh, ime ya South Mugirango, Tabaka, eh, Kauga, sa- eh, eh, Tabaka Ward, ase Kisii County. Ngachaka kogenda esukuru ya primary 1969 Yes. eh, thogo riri kare nokero okogenda esukuru ntwabwate nonye kera chibirth certificate nchiarenge buya igo Okay. okogesi ng'a omwana ase emiaka gete so twagatebiwa ng'a okorambora okoboko iga this is also useful Yes. ase abana baria bagokina bono Okay. bamanye ase twaeteire Yes. igo okore korambora okoboko Gogoika moino. oku na ogoto Gwaisanire. gwaisanire kogenda class one Okay. Bono tokare struggle okoboko gotambe Ehe, erinde oike. oku na ogoto ogende class eyemo Yes. so 1969 naende goikera ogoto Yes. kagenda Olwak primary school for the first time first eh, first term Yes. lakini ngachenji gochia Rigena primary school ngagenda ase kamagambo ngometa kamagambo ase Yes. ase eh, college ya kamagambo Uh-huh. eh, primary school ye school ya ye Ye college eyo. college eyo Yeah. nachakirete ngakora sana 7 yane 1975 Okay. ngarwa roro nkogenda igonga secondary school nkarwa roro ngocha ngakora one year in igonga ngagenda nduru secondary school Yes. ngakora esukuru yane ya O level nkarwa mwaka oyomo igonga secondary school Yes. ase ogota omfather omfather haleluya Okay, eh, ngomoigwa. Nacha- nachakaenda sobo Italy. Malindi kagenda Italy naito ngambora TV Yeah. ogokwana ekegusii ekiya omosungu oyo father haleluya inukusia Eh, Father Haleluya oinamorora airanete sobo na egekabu gioka. Eh, naende Eh. kiarogana ekintu buya Sana. baria omanyete mbwatese kogacha abagaka abagotu Yes. bagosibwa buya baragera Yeah. Ntoikabwa. Yes. ngana form 2 ngana Nduru Boys High School Yes. ase twabata omwalimu ogu James James Kenani Okay. korigwo rochio gitutu Oh, oyo yomo. nyaribani machache Ehe. Nagosometi oria. headmaster yani Woof, yes. no twarenge na babo omusike munda Ehe. igo nanki ninkite school maite ngoro bori classmates bano kumenya ki omonto nachite school Nochete esukuru. abana mbere nabori ase ase classmate ki ase gwasomete Tamanya nono yomo. kiara matuka ase kuisa nabo omonto wakane ebisi Yes. kwasi kubori omwana certificate yabura Yabura. otabata omobuko oyo era report card yabura ogana omubuko onde yabura Mheshimiwa. Ogana kiba yabura Eh, Mheshimiwa. Kwatuka ng'ana naende to- ebisi nwakanete Togende bwangake. Nkamanya gosuka nkagenda naita form uh, form 4 Yes. 79 nani nanye kunyara kugenda form 5 and 6 nono aitete 5 5 and 6 yes nyite kiagara my brother Yes. na inche tuhaita twakuru mwalimu mwayomo Your brother Enoch. Okay. Nyagusira. Eh. Okay, sorry. one kero na twa twabua twaita lakini gatonga goika oyo ma abe na mageri bisi Oyo ndaende busio. oyo magene mm. my father retired Okay. Eh, ngatiga nkagenda ngacoka emirimo gukora ase Kenya Revenue Authority Yes. eh, 1980 Okay. omukarani ngatoma my brother akagenda form 5 and 6 karakura kaichikosa kisigana university era akaira na gocha agaswe kuti ase my father agakora emirimo Okay. indi bono nainche nkarua bono aria bono nkagenda koindi riria ekero kwana ngochia university ngakiria onye togoete ndi bugeri just ya chini Okay. so tinje to succeed kwana university ga nkarinde bakaboindi nkagenda aroro 1983 Yes. mpaka 86 Okay. ngakora degree ya bachelor of Of commerce class accounting option. I got a second class upper honors in accounting. Yes. Nkarenda gocha Kenya. Bono naika Kenya, ngatoma my brother gochia ng'umbu, nere agachia gosoma. Ere nse ki achiete nere? Nere agenda Bohindi. Okay. Nere agachia gosoma, ere agasoma law. Okay. Nere agakora accounting. Ere agasoma richiko. So twarakora ping pong. Okay. Nagenda. Nere kwamotigera, nere oirana. Nocha osomia. Okay. It was such a wonderful pair. Okay. I think, Mbuya mono may kegima. God rest his soul in eternal peace. Yeah. Then, nagenda gocha iga, ekero nachete gokora emeremo ritang'ani nakorete Ministry of Finance, rigare omokarani. Okay. My brother ore form 5 and 6. Okay. Nkarwa ororo nka ase omokarani, Ministry of Finance, Income Tax Department. Okay. Nkagenda ngumbu nkagenda ekero nagenda gocha, ngatoma my brother, nacha, naende ngasoa ministry eria eria, Yeah. nkageta higher level na management level, nga nga grow in that in those ranks, Yes. mpaka ngati ngaika 2000 October, ekero my brother asira, na narwete aroro. Okay. So when he came, yatagete gokora emeremo, agacha gokora practice kisi Okay. kisi- Mheshimiwa, otaragenda gochia motuko aba, nobwate efamily? Oh yeah, nimbwate efamily. Yes. Nimbwate omokungu, na abana, Yes. abana bakorire esukuru. Okay. Ba omomura omonene nabwate abana. Yes. Nyoko kabere nabwate abana batatu. Okay. Nimbwate oyo gatatu nabwate omwana oyomo. Igo ne grandfather ya abachukuru batano. Okay. Nomoroko oyomo nareka bonsi bakorire university. Yeah. Timbwati pressure nenda. Naki koira abana esukuru? Sorry? Tobwati pressure nene yokoira abana esukuru ase bono? Yes. PTA naetanire. Okay. Bono nabo ndoche nabo nakora egasi buya yokoba Gwasettled. So eh so na my brother narwaria nakora my brother soa bwakili agasoa omochumbe Okay. aria. Yeah. And when he passed on they called bakanangiria niche take over mantle yaye. Oire kero gekio. It was a fairly senior office. Okay. I was a senior stand commissioner. Oye mbobo rokangana kodi. Nkwabwate ekerenga gia siasa ime yao gose kwarangeretie obwatenetie ebinto nchera. Sometimes omonto omonto ogoetera igo atwara interest lakini tera Terakina. tera tera bochoka ekerenge gesoke. Okay. So narenge nganyete bona matime a form 4 ngiri nganyete emeremo na my brother na akore special branch. Nabwate access yogosoa bunge. Yeah. Bono nakong'ana boya nabeke Nabwate ere nabwate interest kabisa. Yeah, yeah. My big brother. Okay. Ari musigari. Ari kungira bunge. Na nakutegerera rise na debate yagenderera. Igo nkwarachiete otarachi konyora ekero geke nkwarachiete bunge igo. Public gallery. Yeah. Na kumungira I used to enjoy the debate out there. Na niko na gocha kabutambe na gocha ko wekirinya bigagaria. You walk and interact with people very nicely. Yeah, Niko na yeah. ngomoke unangete kona kusona nabageni kama Friday ngakara bageni bakire chikambi gusitu. Ote koba engage konya gokwana kwana. Yes. Yes. Master of ceremony. Yeah. Anyway, that was a talent I did not know. Na yarenge ime yao. Yarenge ime yane. Aha. So when my brother died, Yes. kaburuka ruzibono bisi. Mwaka wikiri bwibere no yomo. Gwikiri bwi 2000 yakwete Yes. October. Eh. Bono Obochori bwechikoba 2001 January. January. Bono nabo nachikurangire kurwaria nari in a very senior position. And my brother also nabanenge practice yaye buya. Yeah. Mbatagete ngende siasa ye ngatabe yaya singakiria kore mirimo ogotiga then you gara kwa resign bono kwa lose job. Yeah, Bono my brother ngata ka kare sort of practice yaye bakoenda okugwa nabagwira nakore practice yaye. Okay. Nakiria gaeta. Buraeta bono chance ya kabere ate batoko nchugo chaka. Kori aya. Nande ngocha. Ndazi emiro miro miro aya. My family go. Okay. I was pushed. Ng'oyo ng'oyo ogosuguma ntagete komanya ng'o ogosugumete. The community Mugirango. Okay. And for sure, amaena Nyasaye bakandusia obusy naende baitse konga bosoku. Okay. I confirmed the dream. Yari my brother did a good job. Okay. Tata ominto asara okore kotini iga iga nakotega ase sana goruchisa mono. Bakarora muna eamate yaino ande ake nibwate koba kogokora amaendeleo. Erieta nariro ria omwaka tata naroseti. Yes. He was a very prayerful man. Okay. So bakaisisi ng'asoke. Ekero nasoka, egesio ekiya naro bakaga chikura echio. Ogaeta. 2001 January tarehe kumi na mbili. Okay. John, nakite nkabatiswa nomorero. Noroche okoba Eh ninginyorete amang'ana oyo ayio. nomoro. Omoro gwagetuga nanene sana. Bangete kumbaraga. Eh? Pole pole. Natambe sana korwa baka. Pole sana. Abwo noka gwagetu chinga chi. Eh. Ingikiabete briefly ngikia Nusianga John yogotama Pole pole pole. Eh. What happened is Eh. Did tell my brother Sira? Bakataka mbodi kero kuru Kano. I refused. But I banga ngoso kia makia my brother kule tamu ya Ford. By then Ford Kenya. Ford Kenya. Ford Kenya. Yeah. Kuna naika maria Ford Kenya area eh egatoka nga mba kogete serikali ya Moi. Bakataka mbugwe musikie David Kombole ochitaka ticket ya Kano. Yeah, yes. Abantu bari bakatorereza omu na yatokoreta. And for sure akang'akera chikura. Yeah. Ekero barora nkobua ande, Yes. and for sure they saw the tides. Na nkobua kegima. Eserikali engima eng'acha Mugirango is nere first elections eserikali ya Moi yabwetwe ne opposition. Okay. Engaki eria Ngilu bagacha, Kibaki, Wamalwa bagateba bono iga tokobeka candidate eyemo. Inki gekoera interest nere yarenge ororo engaki eria na obu obu Moi. Yes. And Moi wanted to take over the seat from Ford Kenya. Ehe. Mpaka ba- Geti ensemo ya bonsi- Kanu. eh, Kanu. Bali opposition bonsi pi baka unite behind me. Ng'o I bare can go- say- engaki eye ning'o I can bare- say bare gosuma Abagirango motu yabo. nabo the founder members of the unity of opposition. Okay. Korwa abwo nabo bachikogenda ba 2007 bachikoba egento ekemo Yeah. babeka NAC. Na- NAC Kenya So, yachikosoa. that inero yange glue yabe Bogirango yabe glue kabeka batamo. Okay. Ngotebi John, the entire government machinery, Uh-huh. all ministers, DCs, PCs, Bagatumwa aroro. nabo bamenyete Bogirango. Nturiki kiaye kwabwatekagera okabua eserikali omanyete irahisi. Connection n'abantu, people, Eh? abantu ba Nyasaye bari atongete, Eh. watu wakiamua, hiyo ni matamshi ya Mungu towetani. Okay. Abantu bavuga nabwata na bunduki, nabwata magina, abamura boli. Kwabwata chibesa? Chisara, chikorwe. Alinde bina babyeko. One gari nabwata my brother mwenyene. Yes. Igakabere gari ati no mrafiki yae. Kwetara osibesa kori gari nene. Iya bota yamona yamwitete. Okay. So I couldn't use alinde bakari. Nkwabwate gari Nabwata gari gete 504. Ngakiri mbura ya tuwe tigo matoka. So most of the time twakatarira makuru. Okay. Kuri chikura chiria abantu bavugira ngo I respect them. Oh, great human beings. Kubakira ori mbuya muno I'm kigima. proud- I'm proud of Mugirango, I can tell you. Mbuya muno kigima. Ekero barire so byamba kire kina Yeah. koko baonchora musa. Okay. So Bono eyu 2000 kwa eba election ya erire kwa bwire wachire parliament. Ndibona mkubwa wangu tangaswa. Yes. Era ngetanda nkwete. ICU. How long kwabete nyegetari? It's about a month and a half. Bono ngoenda bunge nje Subira okoboka. And by the way, John, what you don't know. Yeah. Again, this injury Yeah. yagite kabutura the ulnar nerve eri eko supply oko chinye sense yokoigwa sense of feeling Yeah. to the Koche heart, the heart of the bichu- pulp. yeah. Bona igishare kimuna kere gategura nchoba they want disabled somehow politically bangete kisiasa. Inki onomwaro gwa bloketi gose Ino inki? mwaro ba kunga kumutunga blocking. So the ulnar nerve Yes. go run along the ulnar bone Yeah. ikabuturwa. Okay, So sorry. bona igago ike Ngwari ko- nusu. ngwari ko Even nyara- now Eh. I don't have the sense of feeling. Bichare bimbiyo. Biko igukende. Okay. Bona nimbeka amakara igora ha. Ora guri misu. Njitingo Lakini atoko iguno sinigwete bono. Okay, sorry. Okay. Uyu muntu ngangate namwabire sente ya Yesu. Kwa babire bonsi Ari kigima. buya paka onjo kana kanisa. Eh. Na ntoko nguna wana kurwa kurinda keyaria. Okay. Eh, Mbuya muno kigima. Bono togende togende bwanga gese ng'encho y'ebiro. Wachire mpaka omwaka bw'echiri bwa ibere na isano na ibere. Bona abukiso na na Somalia ngakora kwa 2 years. 2001 January, 2002 December tukanda chikura. Jukana chikura cha 2002. Ngaswa for people ngabwa. Okabua chikura. For people na PF. Inki inki gwakorete during that time ogwe akire gikuba. Nki okorete keri mpaka okuinyora boniga. Ndabega. 2001 to 2010 kana ru parliament. Yes. Nga Ford Kenya, Ford People, ODM. Thought cumulatively miaka kianda Yeah. in 10, 9 years. John, Yeah. it's a fact. Again, bagiranga barakana Eh, abagirango mete mbarigeretie TV ga ndomeretie SMS gocha. gocha chiria Eh. chibwate 18 secondary schools 18 Eh. ngasoka 2010 June Yeah. secondary school 42 Okay. a total shikuru 24 kinya Kwara chitabu. CDF yachitukuja 2002. Baadaye, baadaye na 6 million first term ejine 8 million 18 8 million Yeah. ngasoka jile 18 million Okay. lero kupaka jile 130 million Yes. so cherenge the 18 ngasukuma mpaka chikaika kwa 42 24 new secondary schools among them ibericha chabaiseke Okay. Mwabwate noneyemo. nduru nduru girls St. Louis Otago Okay. Bogirango yaba dispensary isatu nyagitari isatu ngasoka kile 13 Nobu kwa ne ibere isatu chiri kwa ah bombo nyama mabariri Yes. God chaki sare mwino Echu ne gati yachiri kwa rose. Sare sare dispensary Okay. Chimbuchu Jantunda. Okay. You know, I can mention them. Tigango edeke yebo omwanchi omorigereria buna ore koruga abwo nimaete abande mbare korwa South Mugirango oigwa buna mheshimiwa agateba gaiga nakorete amagenderero ensemo eria ntagete oirane magega kegima ori waindi kidogo erinde ontebie ase SMS yane iga ndoche abande bachakire korika chi SMS ontebi nande ake inche omaete labda nanya goika ground iga aria noroche egento akorete goika bono iga ntomere SMS buna mogocha mwakora botambe. Thank you. Ehe. So chiari chiarenge 3 like 13 Yes. ikomi in 9 years Okay. Bogirango njabwate omorero that's a fact Okay. omorero gorenge Nyachenge korwa Kerina korwa esemo ya rogoro Ogembo Yes. with access Chinsemo chinke. osemo yaya Ogembo boy machoke Machoke, yeah. Wacho kuna tabake Nyagetari Yes. then oyonde Borongo Yeah. oyonde Keyan Momaji gati ane gesutu arenge ase tari ya ya tata I persuaded nane nguposho naine kuna kwebereria tukanyora ine raini muriro kurwa kamagambo Yes. paka boniangu Wateba chibesa ni chibesa ni chinge chanenge 6 million. 6 million. Na ikwala kuru chibesa chinde chokora ebinto ebyo. Most of them chango echestima kio na na nakorera narongare nagunze naebereria kwa kwa kabunge lakini kwa no minister bagatangana nduko cha kwa kiara bakachibesa chatokire Okay. lakini ubwo batobuya magega but mu nana ba minister kwa kwa na babu one on one onyara kwa na minister minister yako butu sa nyora reprimanded Yes. kuganda ngora gwacha bobisi maega Gwakwana nabo. manene abunge ba ngo kungera bunge Yes. kwa bakosake Bakwachibesa. So bamusikira iri kurwaria paka muguru so bono ekaosi musalaba Okay. kurukia kware paka maroma ate Okay. Luckily ase egesio kia Nyasaye chisukuru chito gwente chinyia egatoka serikali ngo ngobekere emerero sukuru Chikabekwa. bono ke gagotanga mbekere sukuru muriro ndusi nduru boys kwati muriro Yes. kera bakobeka bata nduru banyori muriro ba drop Yes. bekere ga ga Nyango Secondary School beko muriro Yes. tibakobeka banyango Bakobekera. So ekese asilimia 60 y'abantu babugiranga bakanyora omuriro Okay. among many other things. Okay. Engaki ya bunge yane ase obwakilishi bwane Yes. nakorete emeremo yoko kurosya amachiko Okay. onagakwandira amang'ana Yes. babugirango yokudaubatubuga chiklipu kadhaa iga Yes. nkobekere Yeah. abantu betu bategerere uwakilishi nakorete ukora mbona mang'ana imesi chi Okay. chipara kuburi kama abanyasembe tako mugunga tukubura buri ebinto binde buna bono otebe ebi mesi Okay. echigwane. Yes, emeri ya ino emobwate egwane. Uwakilishi gokwanera abantu Abantu yes. nagakwanera Nkwakorete. Ine gasi uwakilishi. Nkwarigete bantu bande during nkwatumigete position yaku rikonde. Kabisa abantu abange Eh? abantu abange particularly Eh. P1 Eh, bo bo ali akira kwanyora gakwota gake Ehe. nibwachigwabira nimutakonya kamane ntakana nerari Okay. kwakonya abantu bande osikade twakaire kwota nibwachigwabira ngaminto muchino otikatimoke mete Okay. aba ba director I had some good directors who kana nga muchumbe Ehe. Soni Okanyo- ayenda ehe. oyo no Kongo Igo nkwararigete abantu, at least nobwate record. abantu abange abange Okay, wa omwaka bwekiri bwibere na isano na ibere ase eng'encho chinsante twende bwangake 2007. Uwakilishi nakotebire Yes. dijiko nawase dijiko mangana ngotaba ya parliament ayiusikane sente kutokukwanira baadaye Okay. kutumba mangana sente kumbura mangana bujumbe Eh. ikale ngana ejinde bujumbe akora sente zokora lakini erengete county Okay. ngwana just bamangana experience kia nalia tozikumbura maswali enga bujumbe Erika haki goika tukuburanie goika tuburanie. John ase uwakilishi nakwane nakwane nakwanete okulikana liketa abantu Yes. ekende ekegio okorosiri chiko I am the one who Accountants Act Okay. muno mwandu kwa accountant Yes. alafu owakili obukomoleka narenge munyakerogo o Public Accounts Committee ya Kenya. Abuli swali linalibwate bosio lakini gwaikire kulikwanera ase ensemo ya Public Account Committee natagete tukwanire mono karakwanera ngi gwakorete ngaki ima okobori bori. Riria naita kaba chairman ya Public Accounts Committee ekaba gotoka ngatwanyorire oboibi obukuru bwa Anglo Leasing. Yes. Tukonyere bantu baibire chibesa 7.1 billion. Yes. Richiko ria parliament rigotanga osokonyuma ya omonto on the act okokora egento kera magoso nabo commission auditor general akore special audit. Okay. Tobwate omonto onde yani kerakoi Keragenderete kwera atarang'anya chibesa chitarasira. Ekina kitobwate gochoka tuiga se Senate so komoreka garia tukabwata abayi batano Yeah. bakabutwa Emirimo. koru independence committee ya bunge yana go investigate omonto abutukurwa bisi Chibesa- ibere Yeah. chibesa ibere chipesa isatu Okay. chibesa charenge Chabete recovered. 7.1 billion. Nchabete recovered. We cancelled the contract wakano embeo and bale baka approve ita sembeo baka kacha kwacha sembeo bakakara sembeo without anything getting on the ground. Gekoba delivered. Yani, nothing was delivered. To cancel the contract siria 7.1 billion Kenya konya chibe chikoncho Igo nchige tigosoka. Jasokire we stopped at that level. Okay. Ekagara bakonya bateke wakana wayagala chi installment satu. Okay. Tukatirenia Kenya kabioka. Okay. So Igo engaki eye omware komoreka parliament, Yes. naki ekemo ekio nakore ebunge. Okay. Tokore eseme ya bunge, tosike gochia bosio. Tosike botio. Bono ntagete ase ase eng'encho ntagete togende bwango ake, eh, emiaka kianda gwateba kwabete omobunge, Yes. gwakora. Mwaka bwa chilifu ibere na isano na ibere, nkwabwe nkwa nkwabuete na ekerogo kio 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 ki'obobunge ensemo ya Msoti Mugirango. Ogira muna bwete tu na ODM. Yes. Ase nusu serikali ya nusu mkate. Yes. Ne atuba send minister as minister ya trade. Yes, ya Brunati. Ngaki eria twangana musike Uhuru Muigai Kenyatta. And eh, kena kena iru mirimo ngukorande. Okay. Eh na twakora mukutano munene ngwagoa. Yeah. African Growth and Opportunities Act. Okay. Bantu bagiri ku America bange uh-huh. kanyoro maarufu kubwa. Yes. Under trade. Yeah. Eh, eh, sasa na minister. Ekero narwa aroro, gocha magega rende ngasoa okona koba omoremi mpaka 2013, Yes. nakende korigia ekero kia Eh, engaki nere kwarusetigwe ekerogo ekio Yes. korwa ase ekiama kia ODM. ODM, yes. Eh, korwa chingaki echio koreng'ana na na inche gose nonde ebinto biao mbiraenda buya ekero kwaruete korwa ase obo o naki torabeke gotenena ekegancha kwarenge oyokobeka ekegancha treasurer ase ekiama kia ODM. Korwa erio ekero oruete ogocha Eh, okaenda PDP, korwa abwo gocha binto biao mbiraba buya. Niki maene? Namaene. Eh. Lakini John, mbuya okwe goteneine kobua komenya kobegete amarusa emiaka yonsi. Ekero orore egento ekebe tari gokira unfortunately and I think inde weakness yane. ODM I was loyal to them, they betrayed me. Inki bagokorerete eke? On principle. Inki eki bagokorerete getarenge I ekiya? think siasa na no so- ase gotego practice noche omanye. In politics kwanyorire somehow you're growing a little fast to occupy space yomonto you cause a threat to the powers that be. And you can be actually be cannibalized by your own father. It happens. But that, that, that's Okarua. as long as Okarua, ro, on principle would disagree. And the by-election, that's when they chose to actually give somebody a ticket Yeah. not the national treasure. Yes. They say ngo tukombeka nabwete keroko ese petition Yes. ngatanga ngachikura nabwete mbarere. Okay. Chabo neja ikoti nkamanya kwa nyonga chikura mbwate 10,500. Yes. Na ambayo wa 4,800. Lakini jaji akangoma kidi viko kana buya go back to the election. Mukairana. Election. I don't know go mbeya ngwatakarara. It was die was cast ngakirwe na defended amangana ya abantu bari gutaga gusani kiama Yes. batabanga oyo ni betrayer kwatanga mukutige ebintu ebikogenda iga Yes. ekiama ngosoreka kere Okay. bagatanga gocha gusupport nyarebe kubo tuli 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 ya stage kwa kwa be traitor Okay. bagu bagataka ku betray Ogachoka ru. ngana batenga oh, that's not our principle Kabini. ngasoke PDP ngarani na PDP na by election lakini kaba namba ibere Eh, then Manson won against against me yes I took the seat of us four people Yes. uh, ODM candidate was number 3 Yes. so at least I achieved ningwatemete my own okabika party. okay eh wakurire kuruga abwo ogacha gosoa ase ford amang'ana aria ebiama Eh, no, I was in I got nakura kurwaria. Yes. Na bwire kro karibo. Yes, yes. Nkaba nkamenya kubekwa a chairman Yeah. Center for Multiparty Democracy. Ene shirika ikota byama byonse yamo biri both in government and opposition. Yeah. Aso go dialogue. Include ngere bubwate disagreement get in political parties into to a neutral arbiter okubareta hamwe mwasange chae mwa agree on the way forward. Okay. You will castigate the government even when you're within without government we still within. Yes. So even and they are shirika eria yari wingi wa vyama okay demokrasia ya vyama vingi. Okay. 2013 and 17 bata kuita vyama anenga chama ndali. Yeah. I refused. My party You go, you achieved that time. something. Yes. And we unenga kiria yare gutuma shirika riria okonya na abana basae ku get into politics na basubati. Yes. Enga ki we actually met abana was about 10. Yes. Bakasoa is county county seats. Abana kaba take position chair senior position bi byama baka nominated in political parties. Okay. We have examples of such. Yes. So now aria within, around that time, later on, after 2017 elections, ngachorwe chairman chairman ya Kenyatta International Convention Center. Alina nita kwa tu mikutano mengi yo hukumia, yo mo AGOA, yeah, TICAD, Yes. UNCTAD, Pope visit, and Obama visit. Chingaki Yeah, chionsi yeah. ebimbi byakorekanete in 1 year. Okay, During under the your chairman- watch chairman. during your tenure. Yes. Bwa mono. Eh mwaka bw'igihumbi bibiri na ikumi na isatu nkwaboreti oboseneta. Yes. Yes. Nambere gakwabete. I was number 2. Yes. Yamata mechano ya siasa. eh, Nginaro John, kiabete, ngikiabete. umanyitana kumjoka nchikweka Lone Ranger. And by the way, ejira jotanga na chumi ngokumvata as a person. 103,000 votes. Nachikwanyora. Ya- John, abana buna abange muno. Lakini unfortunately, namba mutaka wetanga ndo sike Chris, 116,000. Yes. So I still lost number 2. Okay. Abantu nkoda kolera maliga. Kataba Yesu njana. Okando kaba omoremi. Ngasombole mukyo. Na- Ngarisiyo mwame. Eh, nagaroche naroche nonde chirekodi chiao chiokokora oboremi. Yes. Tafadhali Yeah. my young boys. Yes. Sio lazima wewe mwajumbe. Yeah. Hapana. Ukishika mchanga ukundolila ba. Yes. Abuno yeye ni ibe. Naba usibatanga ki. Taje tutaje ndo bokon. Literaturia. Ndio ndio tulie ndio. Ntarakoboria nkiye kwara otaikogenderera koba omo oremi otiga amang'ana oboseneta karantebi 2017. Twese wewe ngabole mwame. Yes. Yeah. Naende bano nenga naende kamjoka chikuwa PDP. Ehe. Naende ngajia. Naende oga- Nanganyashukura 118,940 nani kama namba ibere ngeri ya katabu. Okay. Mbia mono. Yes. It's part of the ukuba siso Safari. Yes. Alipo narura neta. Eh? Lakini kwa manyite. Kwa biro mokongo. Eh, yani. Eh. Majibu ya saa kurwa ekero ko musaba. Okay. No. Wait. Ganya osendio. Yes. Yes. I can be, and my feeling is, and by God's grace, because imabo ndanda kwa imani bana. 2013 akantenga yayo mingo tiga. Tokonyara. Karatiga turaba. Wakamerera ake, wakamapere mbara ukure nongeri, ukure katambo. 27 ongeri akagoeta. Mungu akasema hapana, Mingo, ngoja kidogo profesa malize miaka yake kidogo yuko advance. Okay. Sema asante Bwana. Round hii Eh. nayo wakiusa bila mwaka. Okay. Atega saa tatu. Igo nayo orojera nayo Bono koba. singa na bwana. Eh, nko ukabera abwo PDP ugachoka ruo ugasoa UDA. Ya ya bono bono ngena ibaya buyogo ya magana ubi. Eh? John. Eh. Abasani bana bakatenga umuntu yorumurire. Eh. Nani sometimes ngo Ugatiga ekiama kiao kio omogusi ugatiga ugatama gochia ekiama kia abande. Naruro tatu tinjo da Ngoja, iswali ndo aute tukobori kongo lakini tukatraendaye. Katika pi Ehe. tatu minto katika chianga chi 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 robe golden robes chianga chi dhahabu isiko. Ehe. Ngasoa nyumba ngochigete nkaligizire. Ehe. Ine ngabe kujanga mutumba Okay. pressure kwa UDA. Yes. Lakini ngoja neke ushauri nategereta abantu bandi bakatenga ami tukwa mnyugo kabere ayebweka. Okay. Ono so asora nyore information kuruguru paka anse inaye onyore sina jeli ngaki go yakarente mwina runda ko chikwe chao ko chiko tuma muntu yakwana bubasi naje ajiri bugirango mokonya no Ukasoa UDA asik- tokole tokole kulabo inyore kuruguru president ase ke PDP nakumenya kanje bige ndoro Boris kancho ko president deputy aye njibona ngatakoliwe governor ngaki yo nabo ndi maina Yes. mpaka matiro zomona chini nyombe Chinyinge. nezigavana yanje deputy yane osintabono muchumbe gwendere paka pa MCA Yes. abantu bonse komore sine timu eria Yes. ondo kwebole nyina kurungu gocha gwake kura onyo gwakiranire Yes. nga na bankuba Aha. nga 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 sacrifice ngatika Okay. ine ile strategy ko bwachikura kabere kana abwiru ka kinje je strategy oika maria ngakwe kumbo aito muri Eh, buku igatogenda oro mweshimiwa kana tengi kiabete ikiagera gwatigire PDP ekiama kiao iki nokoro ng'a tori nguru aye bwika guchakia egento kagenderete igo gwasinyete nichibesa otabwate inki kiagerete abantu bangitete BDP Yeah. okubeko dia bakusibaje chama kyobokano bagoteka kundisha bagana ODM bana bagana Jubilee notakorete assignment yao buya kobareta amo ya ya mbona tokana nga mbere babuja kujikura funding mbakumanya nga iganaro akituta kidogo kidogo na watu okina bakantika kumukuli kema my brother kati uno kon chinsa Negasi enko. it's a tough order but anyway can I tell you I grew the party consistently onye abantu baminto bambwatesia bayene ngiyetongero it's inabuka to succeed Okay. but bono kwanyora ukurangaria abantu bebacha ekero batumeire bari bagocha and they did ekero bagotumirwa Yeah. bari bakize paka bakatumira nabakonyete Okay. 2013 nakonyete baada akabe Akabe, yeah. Yes, yes, PDP. aba MC kadhaa kando Kisumu 2017 tukanyora wachimpa bari kuruhusi in fact tadi ngagia ngibata makere nkiabwate lakini bono gwaikire nje gwagetigiro ne lakini tobate presidential candidate Yeah. but nchire chikura nchire chiko tiri euphoria president Yeah. it's a fact mose okay nakinatagete chikoba usually not, not less than 10% chitoto chiri chake Okay, okay. chikowere mosina 110 yawo Waitire, waitire. that was a strategy nakorete Yes. danenge muchingi ng'ai yaika kwarora ng'a bono PDP na strategy zitegokora mirimo ina 2013 yenga 17 we tukaba ODM actually PDP was bigger tukaba ODM in Kisii Ase eng'encho batanyorete ababunge It's a fact, of course. Nongorangerigwa emesa emesa. Yeah. But bono estory eywo ogotakonyora precision vote eria ekogwere Yes. nario agaratika PDP sio kwa ubaya and for sure I left I resigned from PDP nase amagoko ang'okire bono iga. Bono iga PDP gokere the structure still runs. Eh, I resigned from Ng'ore as a party ng'o leader. ogetenete bono? We have a secretary, chairman ni omogere, eh, secretary general nomogusii, treasurer nomogusii, mokamba nere deputy party leader. Okay. The party leader position is vacant. Okay. Inatigete mbara replace. Mbara But replace. the structure is still running. Okay. Ariko manyete ge chama is an independent body, tari tari individual. Ekatwara gusoma guchuguri chigure 2007. Party is supposed to be independent of personalities. Yani abantu bakorana pa echama. Kasumba abantu babwate, ubwo ichama batangana kiao. Lakini naye face I was my founder member. naye face yekiama. Listen, I'm a proud founder member, Yes. but I'm now in Jubilee. After going a detour of UDA, I'm now in Jubilee, a candidate for under Jubilee. Mbuya mono. Eh, nturarwa ase UDA no nogotete kondusio gokwaenda ase UDA okabera egeke egeke sana okaegwa ekegancha Eh, naende ogatama korwa And let me tell you, ng'ogosereti korwa kwa kigancha, people trust you. I can be trusted. Hakuna scandal iliacha kwa ODM, hakuna iliacha kwa UDA nikitoka. torieti besa chinde chia ODM torieti besa chinde chia UDA UDA. Angabamba fixed you kitambo. Ruete. Bajina because if they have evidence you'll be fixed. Angaba no no I couldn't Okay. have run. Ata na them. Ekaona Somalia and I believed I was going to be a candidate for senate and na na gavana kubwa. Lakini enda bona dynamics ya siasa na interest. Eh, bande bakasoime maybe with deeper pockets which I didn't have. I, they didn't enter bother me because I'm pesa. Etukitubua ati besa isaine igo ni chibesa chiarigeretigwe I think there's this political local dynamics batanga maite uno bakankibone boja bwache menga nyumba ya onenke tuli omuntu nyumba enene to pull the vote from the bigger clan this clan Moise, which I Moise, believe okay. to me does not make sense. Moise, If you as an individual one person Yes. I could pull in 118,000 without a big clan alone. ekio chikura chiri kwakwate chingaki chiria naende dynamics chiachenchiri igo togoteba naende ake nabo chiagocha gocha the same chiria lakini ekero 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 mokonyi bwa omogabana obono agocha ase ekiama kia UDA naye no omogabana oria okoria ekerogo kia obogabana korwa ase ensemo ya UDA mwaisaransete amo mogakwana mokamanya koagree na achiche rinde step egento ekeng'ao ase kwaroche yabeire bobe orasoka egerundo Let me tell you, Tuacha Kabuya, I was willing to work uncompany Ruto without running for an office, mm senator, mm governor. I was open. Lakini ngataba yangu pitch for the Senate, governor, then I told I told the Senate the negotiation, which is to one. Or after all, I'm going campaign manager, I was willing. Okay. Later, oyo muntu mangia kararibu ya asugi abujire. Eh, akatama karu ya karasoka. Mwana agante ngaki, Nchuo. ategentegega, In fact, I prepared massive materials as a governor. Okay. Later on, of course, I can't tell the dynamics and the influence, which you can guess, the candidate of Senate governor, Acha, without consultations. I was told now, so and so is coming, now you change again the course. Yeah, was he? Ekero bagote yoruonga iyo bagote biosoe. Oh, no, I didn't, so, so I was senator. Now you see again, I already populated the county with banner posters, even my vehicles were branded as a governor. To be honest, I felt a bit yani the Kwa kwa short change yani. And I didn't have the steam to start a new race again. I was in it. Oh, And again, that's the same banner because again, like, we want to leave it. But don't know chemistry with the relationship have been soiled and betrayal. Okay. Na inche you can do anything. Right, you won't care my best. Okay. And they could pretend. You know, on this one, on principle, I think I'm resigning. And I resigned. Nobody, don't take it I didn't intend to run Okay. for the Senate. Nkikia But bete. I was persuaded that abantu Cambodia, but forget about it. But I get the Senate. I've run 3 times. I've tried. Maybe getting Okay. Sorry. Abantu bali babugirango barali. Okay. Oh yes. They told me mutoja kuguru muntu wikara. It's too late now. Okay. Onye konyore window anywhere. Now So imo also- itanchoka nataka umuntu kigomi bera bera waje bakore di certificate yiga ubwo toka mapema. And I Okay. can tell you my brother. Abantu bali bali babugirango. I believe in them. Ngochiko kwa bale. Oh yes. Ogasoa ase ekiama kia Jubilee. Tiga nasoma chi SMS ibere isato iga, nigo naki abanto bagoteba, tumanye gosoa ase amabori ande. Mbuya mono kegima omwancho omorigereria ase ori baenderete korigereria morobiri obweke ombwe omogabo ya bono, Oroche iga iga tore nomogeni oito buna nagotebia, Mheshimiwa Omingo Magara nere togokwanera amang'ana a siasa buna botambe togocha twakora. Inkwanerie Senator Omingo Magara amaiga amange, inche na Alex Nyangweso korwa Gotichaki, Roura, South Mugirango. Mbuya mono kegima. Eh, noyo agateba buna am Kitutu North, Marani Ward, Quiz Senators, eh, Wanasera kweli? Oyio akobori naki aba senators mbabwate chisera nkomoiraneria ore riborio ring'ora. I'm Eunice sister to Alice eh, greet mweshimiwa he came to our camp center at Keumbu with him eh, though he doesn't receive my calls pamoja will vote for him mbuya mono. Oh, samahani bana. Eh, Ah. tekobogori simu yaye. I'll actually take that her number. Eh, and okay. I'll call her personally. Okay. Mbuya mono. Eh, I'm Joshua Tati korwa Bomachoge Borabu. In fact, Mheshimiwa Ominko Magara has done a lot kwa South Mugirango na isitoshe alipeana tractor mpya ya eh, kulima Ogembo. barabara pale Ogembo. Ogembo. Eh, ilikuwa For me, tunyang'anywa Mheshimiwa Omingo Magara, he can do better kwa hii county yetu. Naomba watu wa Kisii County to vote for Omingo Magara. Ina bagata Eh, ati- abaiga. Yeah. Kwa- kwa- kucha eto, eh, it's a district. Yes. Bakata gusika kitagia kitenge hiyo kwa machipara. Ehe. Ngata mena era kitagira kitenge rokyo. Ngikorwa. Na kirokyo era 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 ngiye kira kitenge Ini arokere gucha na togochakera ngani kira kito ngata bari kuronya kungoke kurwa ryo ombure ni ngenda boso. Yes. Bakagetiga kwa machipara. Bari karibu. Oya tati amana. Mbuya mono. I forgot the name of those things. Okay omweshimiwa omingo eh, nagokire gokorora eh, oyo akorokwa ezekiel ebundi yechianga korwa south eh, sm mogenda ngane south mugirango Eh, mogenda Mogenda, bana. eh, igakoboria eh, eh, mogenda eh, tikwana gocha um, mbumaini kiobwate ng'a intoko echikura abwo ensemo eywo agoteba korokwa mogenda tikwanya goika okoreng'ana nere ande ake gwatariro Wakanacho ekanisa ario pastor gekenda kunyora rio bogenda asembagite gombegera okoboko ngachikoba muchumbe bugirango yes bakakarasi egiteni enkara keyarenge Aya, mm. ilikuwa juzi Juzi. Eh, nilikuwa. Eh. tukatera biashara Okay. Mwatere toro. twarengari ujuzi amatanga uraria rugako gukomiga grasete mari abana basani bana otwari kuya mondo urari Ehe. eri ngaki kumusaba karanje Ehe. kana obori dinga ngosoka ari chika kichunje ringire Okay. ari minchire ntige echinka kishinke bari batanda kondora bakona ngumigwa nomutambi usino mwenge abi running out there akenya bere taimana nabo ndachenye chande Oro naende oikosa amatuko aya kianda atigarete. anyabere Okay, mbuya mono inkwanire senator ominko inche na alex nyagweso korwa gotichaki roula south mugirango ekene natokonyete gochakia chisukuru chi secondary mbuya mono kegima magara eh, gachimotwe eh, he, otokonye eh, kisi eh, yabeire bobe yare yakurugupita korwa eh, botabori inchoro mbuya mono kegima ase bari baendete korika sms gendera komoboria amaboria ande amange bono mheshimiwa Sir Alex, thank you. Madam Ali, na usaba Masera. Yeah. Kwa Sera, na seneta ngokora ngo simu na gwata muroria. Yes. No yugana ere bundi echanga. Ehe, nera korokana abange bagotakirete. Ndimo mayetu. Nomo maete. Tatikete ya chirombo bundi echanga musani. Eh, okay Yeah, so- mbuya mono bono mheshimiwa aye you are a seasoned politician buna toratebe aye tari bono tori mogeni ninki kiagera ngwatiga okora oboremi buna gwateba na oboremi na obuya bore inki otatigera abarende bagocha bono barabake erinde bakore na gwarakorire gwarakorire John. Eh. Egento kyobusiasa enga muna timu y'omupira. Eh. Abantu mbale bago feel betrayed and tired mm. a race. And let me tell you Mwaka, eh, abantu aminto to be honest me I, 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 I believe in our, in our people. Urocha emyaka 13 bona berisiku still I have friends. okay Urocha 2013 icherengi 103. yes 20 nasikiriri vagochikarima 120 ikonga even if i'm not in leadership i am touching lives and i reach out to people Okay. yani njegente nga obunda bwawo taliye nibo na ni connection n'abantu ikasongotangaki your network networks is your net worth lakini rende dynamics chiachenchire na players bari bare field nabang'ao kobua emiaka eria amaega norengerete na notware chikura echio emia eyemo na emerongo ebere Ebintu bindi data Eh? John Minto you don't go to class to learn them it's actually by practice naberegetie it's what we call social capital engokotabiga as late as last month I've been touching lives yes. I'm available, ndi available ase abanto bane. Okay. Abanto bane ase bakonya goika ekero bare babwate emechando gose batanga, I reach out to them. Okay. Chikasi I've been supporting churches. Ndabwate emeremo. Okay. Sometimes those who are calling. Okay. Abanto bagenda kogenda siasa korwa chibesa. Yeah? But sometimes okofeel ng'a buna bono aba bako believe in you. Yeah. Ng'aki okobatiga bono, kiagera they feel like there's something orabakorere, na Nyasaye anyore ng'a etalent yaye twayetumeka buna ayetagete, Okay. nokobetray Nyasaye. Okay. I feel like I'm offering myself selflessly to serve my people ase okogania kwa buna batagete. Okay. Kwa hivyo, tari ng'a egento desperate, tari ng'a tinkorosia chibesa ase ase amabere. Ofisa ore ekero nkobe bionsi ngokora, ase bibere ngokama bikaiga, Yeah. naro beke etaisi aria, ngokore bigotigara bike, nacha twakorera abanto mogenderero. Okay. John, tari nachire okuruma ande over this time, Okay. ngende gosurvive. Naende egiokori kia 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 boene, getari kia bwama, kebwate omosuboko. Okay. Eh, goikera iga abwo kwaorokirie ekerenge kiao koreng'ana naye otagete gokorera abanto. That's right. Ase emiaka ikomi yaetire bono iga, twatwarire abaseneta babere, Chris Obure, oyio okoboria obogabana bono, na Omoeshimiwa Sam Ongeri, oyio okoboria obogabana bono iga. Koreng'ana nokorigereria kwao, chingaki echi chionsi babeire, bakorire emeremo y'oboseneta buna ebwenerete? Yaya, oboremo mboro. Naibore. Truth be told. Teba anga oboremo obo. Ekemo, kere unforgivable really. Omogavana, senator, nabwenerete goikaransa ase county assembly, abeke acritique eserekari ye county ase okobura report card ye performance, mokang'a ebudget ing'ana iga, tata chibesa ing'ana iga, performance deliverables gochiarenge below par. Okay. Na ebi bigocha nabirobio ase reports bibwenerete gocha quarterly to the, the, through the, to the assembly from the executive. The senator has got that benefit yogotaka ko improve the performance ye yaani obokoreri bwe county boria. Addressing a county assembly annually negento kebwenerete koba. As a matter of fact, abanto baito bamanye ng'aki, ng'ai tore ase devolution eye, yachagete. Number two, Netakeire audit reports chimanyekane ng'a chikorwe omonto amanye ng'aki Kiri ebesa ng'a yesoete gochia. Yesoete. Gasi tekoririe ase emiaka ikomi. Emiaka egetano yaerire Aha. ebitabu mbirobio bia bikorwa ng'a auditor general akorire audit o raise queries chibwenerete koba audited by county assembly barente report ego question the executive. Tata Those books have not been ordered by the county assembly. Mbuya nakorigereria. Ngori riswali eri ngokorareria. So even the impropriety chiarenge konya chikaro nchiraba checked. As flow. Koreng'ana naye oyio nabaseneta ba ba- ba- bafiriti batakoreti egasi buya. Senator Eh. and the MCAs. Okay. And ngotebia inde buna ngochi kobarubura korwa ase baraire. In a short while if you give me time. Yeah. Ngotebia naki abanto ngochi kobatura ase konya baraire bamanye ngaki egasi okora eye county. Koreng'ana naye Number two, number three, Abanto baito emechando yarenge maria neri ng'a omwananchi tari koba involved ase endagera ekorugwa. Na endagera yakorugerwa egokorugwa at the stage yokorosia ebudget ya serikali ye county. Public participation. Thank you. Okay. And my first assignment goika twamendie Public Finance Management Act etebe ng'a for, for, for example Ichuni or Tabaka ward Yes. Ebinto baboriri bagochia gokora rumpiribi, one, two, three and four, ne ebanishment chiabo. Okay. Abanto baitabe, egento bagokora omanyete naki bagokora, bagokora behind the toilet, ba- barika ebinto bagochia gokorera abanto bare barika ng'a akore public participation. Omonto oitabaka tamanyeti nki arikwa. Nki kiaribegete. Chiasomoka chiaga Nairobi, Okay. igwa, ase entaja ya- ya- yaani batumia formula eria, basi atirimboka gocha aa. Okay. Oyo ase gocha, Tamanyeti ng'ai gochia gokora emeremo. Nebi yakora tamanyeti. That's the reason bagoika mari ase Ande mwana ake. tamanyeti. Yes. Bache ba ba asa supplementary aba MCA baito I'm sorry to say ba ba change budget eria conveniently naba get elsewhere. Ng'eti ngwanchete Okay. nyarusia ase ore Aye aye kwabeire omoseneta onye gochakera chitariki ikomi. Kati- Naki kwa mapenzi- orache- kwa mapenzi ya Mungu. Okay, yeah. Naki orache gokora ebinto etofauti naende nki nchera ki moralitisi orabeke in place origererie ng'a gwatenenirie aba MCA gwesoanania gose omogavana ogotegereire ekiagera omogavana nabo agoika ange ogotegerera pi. Otagotigara ntebe gaki. Okay, genda. Iswali rigima. In fact, eri eri nari solution na devolution. Okay. Ekero twamendire chikori goteba ng'a tabaka eki ba bata bata bane eki eke na abanto bande go Kogera keba approved gesoe budget na abanto bang'ana gati. For example totebe enusu ye population esaine memorandum Okay. ng'a twaitabire. Nonya chibesa chirikwe barike ebitabu bia memorandum ng'a ki naki egiaito twatebetie executive. Yes. Inche bono babire ndarobisi yane manye ng'a nabio akora ki nabio ayote gotabaka. Yes. Make sure ng'a biasoire budget eria. Ntire rogoro ebesa etirimboke gocha. Bono oyo omanyete inki gocha gokorwa, yokomata ng'a keria mwatebete korwa igoro, eki natirimbokire gocha giaikire, in 3 months, 6 months nkerakorwa, bono ogocha gosegesa korwa maata, ntegerere, naende gosegesa korwa igoro, ase epipe etichete, toirubore, omonto tanyora haki yaye. The other thing that togokora John, and I think this I'm passionate about this. It's alright. Igo onye ngosaba ng'a tata Nyasaye atokonye. Erinde abanto baito bamanye nki ba- keria ba- kiabera captured, ngiachire rogoro. Igo torasabe, toyone abafadhili, bara bare willing gotokorera bakoirwa bobe abanto baito ase go participate in public participa- public audit. Okay. Tobeke ma- totebe buna bono bobaracho, gose ekeumbu, Yeah. tobeke digital screen. Tobate ng'a bo- eh, eh, Imeno, egento batebete gwantu, kemanyekane kera omong'ina echiro amanyete. Egento biria atebete naki eke, kegosomeka ase amaandishi aye korwa digital screen. Yes. Bono, omonto omonto omanyire naki naki giagochi gokorwa. Yes. Nonya omo MC ogochi korangerigwa achenchi bire igoro aria. Egochi koba akong'u. Yaya, agosambwa. Eh? Egochi koba akong'u ere gonchoreria. By involving Yes, people abanto. in public audit. So koreng'ana naye ase eng'encho ebinto bitaikoretwe isiko, ande ake nobokurumi bogosoera ime. Yes, okebiserero Yes. bonkunyu nkunyu abanto bagegenigwa mpaka kwanyoa nonye ekia egiachikire korosigwa nkeri ase kiakoenda giachire bo omonto Enchera eye omusani oye enchera eye mheshimiwa mogo campaign no mheshimiwa eh, Obure mwaetire inwe babere naki orache komoboria amaborio Oyo. ande ake nabo oranyore buna kwabeire isiko amatuko amange ere moiso narwete egasi Nabo oranyore nere ogogofandi, Very nere ogogofandi chibesa, Very useful. naki orache komoboria ebori naki Very. gento eke torakora iga. Useful. Ekiagera nonya naye kwabera isiko amatuko ama emiaka ikomi na etato gwateba, ande ake chibesa chiakoereire, igo otagete o- onyore ribaga riogo korusia ange. Can I tell you omusani one abasaga buna bantegererete I agree ekero okonyora oberekire ne egavana honestly Tokomoboria. oversight ekoba echallenge fact Abanto baria goeta bagenda ekio. Indeed, a reason 2013, 17 we have a problem. Ekiagera more nyomba eyemo, same bedroom, somebody awakanire bills chiao, daddy. wakanire Gochi koirania okoboko. Karatiga akoberegete mogongo, owakanire ase okorara, owakanire ekiokoria, egiokonywa. Kero kende nonye kero kende nonye mori owakanire ase edawori yao. Yes. Bono igoro omobuko oye tokomoboria iswali mose riria agochi gochi gotoka ng'a biachire nkoboria ore gote ngoikini korwa mogongo there's a problem toitabere ng'aki etabia eye naro egenderete two elections chiatobekire ase abe ogochi gotaka koboria ekiama ekemo togotoka ng'a sorry gose ore esega yaito gose ore I am of the opinion the best way the governor should be from a different party from the senator. Lakini aye rende- And unfortunately Aye rende mwensi more Jubilee. tigana kotebia Eh. naende nibwente goika naye abanto baito buna batomanyete isika nomaete ng'a nomaete na campaign I can tell you tari kwera gora timbwati bese chiria abanto bare babwate chitanda bagomoa epara I have an agenda for our people igo nkogenda bori chikura na sera chiane kware buna I'm sure Igo otagete gote- narorire ase oroche. our clips chiane Igo otagete goteba ng'a abanto bagochore as an individual mbabachora buna egroup naye na omogabana I am sharing Chris Obure naye Eh. whom I wish well achorwe but nimbwate capacity ekeatambereke tinkoetarera ande Ng'ai okorusia chibesa chiao torikiri for the last 13 years ng'ai okorusia chibesa chiokorania oboseneta for all this I life told you I've been a farmer, I'm a business person, nimbwate a few rentals nkonyora. A few rentals nkonyora. Tari bokurumira according kwana korwa mu gaseti. And I've been running each campaign chiane. I just think through Mugaka Chris Obure, I've appeared in functions together. Tari ng'aire convenient ng'a nona masakati nkobeka, Obure atarambuguri. Sorry, that is not me. Naye nakuba noto nobuga Chris Obure, who I admire and respect party member yane. Nimbwate capacity yogoseparate bosani na professionalism. Ena ingo no mwaka Simon Nyachae. At one point I told him, Daddy, I'm welcome to God rest his soul eternal peace. A wonderful old man. Yeah. He mentored me. Kagiete ka gato konyora. Mbwate emotion nkobeka bunge amendment to a particular act. Na Obwocha akande the same, Raila Obwocha akande the same amendment. Okay. That time party discipline was high. Mm -hmm. was senior, towering high. Eh, no monene. Eh. Ekero agontebia ng'a ki omingo. Tigana amang'ana ayio. Otaka, mwana karansa, mochi gotobana bunge, eh, ekero mokobuna maswali ekero mochi kobekana from different points and from the same party. Oyo mwagominto. Timaete ase ogocha na ngeti korwa egesera ngeti korwa. Iga abe okorwa nyare getu korwa West- West Mugirango. Iga West Mugirango. Igo nde elected to represent my people. On this one say we can't agree. Tiga ngende mbeke floor mbeke motion e floor. Eyo ogocha egotang'ana I will respect I will say I submit. Luckily I beat my net ogocha thing nkabeka emotion egatang'ana and as a consequence because ya constitution amendments Ati kobua nigo yachengi using my, my numbers Okay. egafa echibuo chia gochimate mpaka atanga buna amang'ana ateba tiga yane egwe. Okay. Ah, nimbwate ribaga nimbwate independence yane and that Nonyare gwetenera aye bweka. as I speak today I'm running my campaign. Aye bweka onde taiyo togotumeka besa chia Christopher Obure. Christopher Mogere Obure is Taiyo go support in not any way. supporting me. In fact, if we are going to forums, we share our bills. Lakini If you at are, all. you are, you are together all the time. No, me? Ngaki echungi ekero mogwaka cha campaign most of the time tokobarora. I doubt that you know the my campaign strategy. You see clips here. Chon, you're not sincere. No, Like, let me lakini tell you. I've seen you in a good number of times muramo mo mogwaka chi campaign chenu. It can be about not more than 5, 10. 5, not more than 5. I can tell you for a fact. Go back to your record. Okay. I am not saying it's a criminal thing to share. No. But igo nkobe mnakobe kokoboko. It may be not the same level. We share the bills. Ewocha na bora mbuli iswali na msho mbazo wali bana kubolia. Okay. We share bills. Nimba na wataka nimba capacity. Na wataka You wetenera ibweka. Oh yes. Ngenda kuboli. This morning. Yes. Before I went that my trip out of town, I did about 3 functions. Igo bona my team, Ajiweka. my team about 3 teams chere kusiye ngima chikambi ukola chikanisa. Okay. My instructions. Today I was not. Okay. Ntagete twende omotumoko. Ndetoko gokwanera abantu mbare bakusimba bamanyete. Okay. Aki batatende boke mesa bakore gasi bakababugurigwe. Unfortunately, they will eat from you. Abande, they have actually reduced resources. I am sorry, whose sources are not accountable. They don't even file returns. Abande abwo goteba tinkonyara go authenticate. No, I don't know them, mind you. Tinkonyara go authenticate so I don't know them. Lakini bare amo, batari gutukana pair. Okay. Chana na pete. Bia mono And let me kegima. tell you, Ehe. tokumureka muntu Onye kwarire besa yaye. Sorry. Bia mono mwanchu omorigereria ndoche amabori amange ayande amakonkegima ribori ndirega rikonkegima eringochande nkoborie rinde ong'iranerie ase enchera y'oboikeranu. Omingo is a great man, all this will do and he has done them. David Achara Bomachoge Burabu. Thank you, David. Bia mono kegima. Hi Mr. Omingo, I'm Mochama Steven from Nyaribari Masaba Ichuni Ward and will support you. Amen. Kwa kwa sa salamu kubwa kwa mheshimiwa Omingo Magara, my uncle Inche Magara kurwa Kihancha, we love you and this is your term. No maito obia mono kegima. Honorable Omingo Magara nere toko achikura because nere orenyare gokora egasi enkiya na omogavana nsimpa tari tari mosani osimpa igo koreng'ana nere formation ya yabwate ao bogavana simba ayako oboseneta inere ine formation ya yabwate bia mono kegima narige gotebana hai. I'm Abigail from South Mugirango, Nyamarambe. Salimia Omingo, indeed he is a good man. Na mimi na nyumba yangu kura zangu zote Amen. ni kwake. Huyo ndagatebana ki naitwa Kimanga, tunakupenda but hujatembea hapa Bobaracho. Bobaracho. Ujichense mingi. Gekomrugura kanisa. Okay. Will you be Will you be doing your work of oversight properly as mandated by the Constitution, or you will be compromised like bali babeire ororo buna Professor Ongeri oyo akorokwa Geoffrey Angwenyi korwa Buchura libori lingate nalikere square nali I've said it. Nalikwera Chairman of the Council Committee, I stood my ground. Ngakeli ya Moi, wale ukuraminiza they were fired. Okay. Ande yake oko tigatigari buri nchi nkobori kara kwairanire kiagera chintu tagete kwanda omotumoko. Ndizi TV uliza Omingo mbona hajaitembea tembelea watu wa Ase jua kali, EG mechanic, etc pia wako na kura nabarobwo mbabwate chikura mbagenderete koboria iga abwo ikororo. Aye ni Patrick korwa from ende aha Endereti Bokimonge eh ward. Okay, ambia mheshimiwa atembee tunampenda mbuya mono kegima. Naboigo oyonde agoteba na Joshua tati ambia mheshimiwa Omingo Magara kwamba kuna vijana wengi hapa Kisii hawana job which criteria he can use to ensure wamepata kazi. Chi sms ndochane chinyinga omwanchi omorigeria ntaete togende omotimoko omoke kegima chidakika tokoirana ibere chioka omosae James chidakika tokoirana ibere chioka toirane mabori naro amange na inche nimbwate amabori amange kegima eh chigoika chinsa isano igoro goika tosuki bosio ase nini erinde tomoborie amabori are amange ntotaeti komotiga gakoenda omogima Nabwate amabori iga iga atageire airanerie emegoroba ya bono. Igo bono tobasa koenda ande, omwanchwa omorigereria nkoirana tore ase egeka gie chidaeka ibere chioka emerogoba ya bono. Chikwaya chire ase orogonko rwa Gusii nechinyinge mono. Bono Vincent Onyancha nigo agochia gokora erang'o yao ase ogochirentera. Alright, asante sana omonche omorigereri bono tiankorekania ase omorobori omotindi omorobori omorito omorobori omogima bw'omonche omorigereria omorobori okomanyekana ose omanyekanete buna egesinga extra. Kera rituko ria Jumapili, ensa eyemo na enusu y'amarogoba, goika chinsa ibere ne chidaeka emerongo ene na isano. Aiga notokorangeria twakwana, twasanga, naende twatarera chikwaya mpaka ase chigotoka. Igo togocha gosika ase ekwaya ya omonche omorigereria onye mobwate ekwaya mobwate amatera amansu. Amatera amarito, igo togocha mpaka gabu isiko omonche omorigereria twasanga amo nekwaya yaino gabu isiko omonche omorigereria twarigereria oboteri bwaino esabari yekwaya gose yechikwaya yonsi nigo okoyonyora ime y'omorori bwa egesinga extra. Alipo yeye nasi tuwemo. Sikia, haya ni mapya, tubu leo na ubadilike. Twende! Bwate tariki omwancho omorigereria kera rituko ria Jumapili buna botambe igo okoretwa nainche presenter Vinny korege kone tata. Egesinga Extra ase TV yao ya Ndizi TV. Omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere nomwaka o siasa, na abanasiasa nigo bagokwana eke na keria, na tori konyora ribaga ri'okoboria na kounenkia ekerenka ki'ogokwana igo. It can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate mbuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochia gosoa nominations. Yes. Bono omoroberio bw'ekeungo nigo ogochia gokora ribaga rigiya ri'okoboria, korigereria, na kounenkia aria bagokwana chinsemo ao ao ase bagweta. Ekero omogabana aritayire, okorire egasi yaye engiya gose embe. And you see, what you do, nogoteebia abanto what you are going to do for them. Kera rituko ria Jumatano na Jumamosi gochakera chinsa isato nenusu chia botuko ase ogochia komerana nainche John Kebati ase tokobarigania abarai ao ao na komanya ebirengererio biabo ase okoreta amagenderero ime y'orogonko rwa Gusii na Kenya engima. Nabatebirie, ekero omosani akorangeria, ekero omonto abwate abageni bwoye, agotebie ng'a inchuo nimbwate abageni, nabo okoenda obakwanie. Lakini tokoigwa ng'a abanto bakoiririata mw'ejirani yao ominyoke gochia oo, obwo bono teri tari engiya. Omoroberio bw'ekeumbu. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono kegima, mbuya mono kegima omwanchwa omorigereria bwe television ya Ndizi TV ase omoroberio bw'ekeumbu emarogoba ya bono nigo bono to twatebire ng'a eh, tochie gokwanera amang'ana aria torengete intwe buna omogusii. Bono bono nigo ntete koira ribaga eri erio gokwarigania buya kegima naboigo kogenderera gokwanera aria torengete emegoroba ya bono naboigo koboria eh, mweshimiwa Erio agenderere gotwerera amange igoro ya keria atagete gochia gokora chingaki echi togochia gosoa ase chikura. Mbuya mono kegima. Bono mweshimiwa, ekero twaenda ase omotimoko mbare konyora babori mabori abere atato iga, abande mono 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 nigo bare goteba ng'a torabatarera aria ase ensemo bare, korende nkwaria eira y'ogochia kobaterera. Bono naki torakore devolution ekore emeremo? Naki torakore devolution egende gokora emeremo? Ekiagera Goika bono iga ang'e emiaka ikomi na etato, ang'e ikomi egochia gosoa, ekiagera koruchakera omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isato goika bono, ebinto mbire ebinge bitaraikerana, naende ntobwate amabaga gete make make, naki torakore ikerane? Ekenene, narenge ase Devolution Conference ya 2020 Mombasa. Omoraia oyomo agatenda agateba ng'a koranche igaa bosongo tibana go process audit chiebitabu bia serikali biria biria bwate amaswali. Let me ask you. Okay. Ng'ai bono ogocha goikera obwate abaibi onye muraringoria Yes. oborie baria amaswali babaerese ase agosinya koiraneria babwatwe. Yes. Namba ibere goika to strengthen independence ye senator Yes. sorry, ye, ye county assembly Yes. amo ne governor Babe kando. ordinarily ebudget igotaba ng'a e county assembly ebwate koba independent etakoba etakoba directed by anybody or anyone komanya korora ng'a ebudget egocha yasoa ase mi- ega- governor Yes. omanye kobotorera abamesi chibesa chiabo Yes. surely it doesn't work No, etakeire chiboga chikorwa aria, Yes. onye portion ya che budget ege direct to the county assembly as a different arm of government Yes. ekoba independent. Yeah. Bono okwanyora gavana agote ng'a motaete trip karangete egento eke. Yes. I mean really. Eh? He who pays the piper Eh. owns the tune. Lakini ata bana ng'aki oyo ogogwakanera ogwakana ogotera ari mogarenga abakoro mwa mogabere echuku box eria akabere se se kona ye duka aria Yeah. kwabeka Kwabeka chibesa ime yamanya kobeka ogotera gete. kwachora ogotera Yes. ndiyo gochora ogotera onye mangele pa gose lipwa lipwa gose nyakokonya gose sina makosa Yes. ori obeke singire nokora ki Nero- gochora ogotera ogotera. aye gasi ono gotenga rioka ekero abasenta bari bogoirima bongo gavana Ehe. Mochando goiko- budget bancha Okay. ne county assembly hiyo ni kwa independence hiyo kutagwete na kifedha watakuwa wanafanya kazi ya governor Aye. so we separate that by Yes. having a county assembly running their finances independent account yabo Okay. na chigo cha automatic just account yabo that's number one number two to build capacity za basa MCA bamanye gasi yabo na kwa bamanye gasi yabo no kuba kubachomere waya Okay. tayaba ng'aki abananchi bachorire kese ward yabo Okay. giaetigwe make sure giakorirwe giakorirwe Giaikeranire. ochigwakanwa ochenchie abantu bao baumie Yes. bagoka kuumia gogosamba bare exposure Okay. koinwa kwa bananchi ase gokora public audit Okay. Po amaiso nabo okora audit ase okomanya ng'aki ekiara okora nkeracha nkirachera Okay. mingo chibacherere korata ena jatirimbokire ng'aki bwata chibwatero public participation and effective sufficient and it Ekero ekiragere chibesa chitumeke buya. Chise iroke county ya Kisii, iroke county ya Kisii. Omochando obeire omonene bwaba MCA kurwana chisegi egati ere nomogabana na banto bande nkwarana no amang'ana y'obospeaker eyekairera chibesa chika ntokomanya gose nchiachiete buya the right way John. aye buna omoseneta John. intervention yao nere eywo John. orachigosoa ime erinde orore na chisegi echio chiabutoirwe erinde nono okorigereria chibesa korwa ase ensemo ya aba aba MCA etoke namba amaete nki kegenderete naye buna omoseneta egento eki ngechi gotuba amaiso egento ntagotebia okomanya korwa chibesa I am a mbwate accounting firm I'm an auditor by stand by highest standard urakuona Kenya I'm a fellow certified public accountant lakini mostly ngaki na abeire isiko na abeire ngokora trainings in most of the counties Yes. go build capacity bamanye roles chiabo different roles same client tiga ng'irorere mobwate uwezo okorera omonto oyomo yani egasi yao neye noyore neye lakini oyakora noyo Noyo. Onye mokoigwana, oyokumia oria mogokorera. Okay. Naende ase ogotoka ng'a aye ontoete kogenda okomiokia egari yao ere manual, na 120 kilometers per hour, Yeah. no- naye eko drive gotachete clutch ime, egari tegoso- tegosuka. Okay. That's why we, goika to understand chi separate roles chiaito. Echi nda- ndakani buna inche senator, even give pub capacity for the MCAs for free, which I offer to do here, bakanga kong'ari, baka mbasomi bosa, bakanga. That is my role. I've been doing that. Komandasi abanto ande ase chirori chiabo, Yes. inde ntoche gotwara gotumana. Totumane tari ng'a supremacy ng'a inche omone inche omoke, lakini essentially ase structure ya governance, Yes. omo MCA nare superior kobua governor because of komoimpeach. Okay. Lakini the reverse is the same. Sababu gani? He who pays the piper calls the tune. Nere oko- If tosikwa abanto aba independent torosire abachumba ase state house, Yes. bakanyora emeshahara esaine, kidogo semblance ya independence ekoto kinero, nabe gocha baranguswa, state capture bairana bachikora goson maega, Yes. idea rero omonto abe financially independent, agote speaker governor nga president. Goikera iga toigwetania. After second stopped the president from doing things under education. Yes. Ekiamba bobo autonomy yabo. Ekile kimento kwa county assembly chaitu, bataba independent. Bakore gase objectively, bamaete nga eclan ke no mwana No mwana. mwananchi. Okay. So that's one of them. Two, machikera taba yoko amend public participation. Yes. Three, ko involve abantu by by information nga Kigento gete na gete gokora rukere, kebwatie. gocha Kebwatie. kuchumba ex ward yao. Sawa, sawa. Yani nogochukumia. Ikende amachiko arosigwe ako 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 operationalized devolution yaga emechanto bwate essential 4 ekatiba ndeko tabanga functions chabere devolved Yes. nchibwente kubwata nechibesa nelichiko likogaba nebintu county chiri unique from one to the other Okay. bona machiko naye ataraba formulated in the county grata in the county mokorifarie national Okay. a national atariko measure osade atariko fit is in the county kwa yango we supplying resources was mna expected shepherd chiri amachiko ari county abe operationalized I will ensure that I'll give a report to Kadia County every year. Okay. And by the way, objective not looking for malice. Na go take time. In fact, the governor, senator, na kwenda kutwara team yaye in every sector. It is in agriculture involved. Yes. There's a team like like shadow cabinet ya agriculture. Okay. Abla shadow cabinet ya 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 trade. Yes. Abla shadow cabinet ya tourism for example. Yes. Abla ECDs and all. Yes. Baku mu advice ngiye batokora. Yeah. On real time ngiye tubikora kana okuja maswali. Okay. Kandi nganda benga. Asiturabwatira abayibi. Abayibi gisura kana tu. Kubwa muna bakwa kubona bagwa bagwa busuka batanga bano genda nkotumoke. Nkotumoke. No kubabwata akara bakuiba. Okay. And you can do this work. Eh. You are no president what capacity. Yes. You go commission go petition auditor general audit project generator oyo kususpend makosa akata Naroro. asiye ikeire obadraw line ya aya makosa aroro muntu yarabwata mapemba tra tra Kibutu sawa sawa eh abu gwakwanira ase amang'ana aywo buna orenge togochi gokora ebinto etobauti erio kwenekia buna emeremo yakore buya ase ekaunti besa naende nchiri gosira chia omwananchi bono naro oboriri bori iga iga ndoche na erikong'u ake rinde risogete isiko ake lakini goikoiranerie ekiagera ekerenge ekene giacha togwetie omorero ime ore gose noisaine ogochi gotenena how come for Jubilee Party Kisii County you nominated Isabella relative and wife to his Wait, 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 Jubilee. Koreng'ana na riborio ndagete koboria Jubilee Party. igo ngosoma muna riborio Yes, narire nominated. How come for Jubilee Party Kisii County you nominated Isabella relative and wife to his PA cousin Charles, Karen Magara yuri your sister, Sylvia Omingo yuri your daughter, Caroline Mokobi yuri your cousin. Magara can't oversight anything as a senator. Reject nepotism and pick my calls. Activist Ruben Kibegwa Mageuzi. Bas. Igo chorete abantu bao igo iyo korokina any slight chance yokonyora buno omoseneta abantu gochigosoina abantu baseino. Thank you. Yes. Ajaruguyu. Akoro kwa activist Ruben Kibegwa Mageuzi. Number one, this one really misplaced and witch hunt. Propaganda ekaba called by my opponent, but I get Nyura my brother. But and wait, wait, I'm building my okay, case. Go ahead. This matter was brought Segesa, Richard Mwamoyunga, who thought he was going to be a super senator because I had not put in my papers. Unfortunately, I'm breathing on his shoulders. He's the one who brought this propaganda. Number one, Jubilee Party, these members are all not in Jubilee Party. Wrong. Ndio ni witch hunt. Amesema Jubilee Party. Okay. Wait a moment. All I know is my omuntu amanyete Aki no maeta abantu aba, no maeta abantu aba. Muntu amanyete aha oyo omo Karen Magara who was in Kenya Social Kenya Kenya Social Kenya, The Social Congress. Kenya National Congress ya Manson Orengo Nyamweya who moved like anybody moved and joined PDP and not Jubilee. Okay, Right? okay. Wait. And Jubilee is a party I moved to and went to UDA. Karu UDA uka Jubilee. Jubilee. Yes. Indeed, these are people who think parties are personal property. Okay. We are audited by the national coffers and it's an independent body. This party called PDP, Yes. where this all these mission names have been mentioned, is under PDP. But Mheshimiwa nabura toke nobwate strings neba nase PDP nobwate strings marieta isegotoka na marieta aya na ye family yao. But having again, they get misinformed. This is not even Jubilee. Okay. Okay. Nabura nyora aburie question out of not being informed. Gatokuane as a PDP bono. This all these names are in PDP, and the only name I know here is Karen Magara. Oyo, according to Mata is your sister. She's my sister in PDP, and I'm a candidate in Jubilee at the current moment. There is the party, political parties act does not allow a member to be in two parties at the same time. Being a founder member is one thing, and being an operative functional member is another. And you know what happens? In this regard, I can give you the list of all the members who are operating at PDP. They will come to this show and ask them questions. Okay. As far as I'm concerned, when Karen was nominated by Manson Orengo Nyamweya, some of them were saying, oh, Omingo, that was not in PDP. Omingo ni mchoyo, sasa amenyima sister yake nomination. Nimetoka PDP sipo, Omingo amenominate sister yake. Okay. These are investment. By the way, do you know how MCAs are nominated? Is the efforts of the MC, the votes, the MCA in PDP, who rank, these are people propose for nomination. Okay. Wait a minute. Who propose, who put the vote in the ballot box for PDP to qualify names to come. Tubwati strings chindo PDP. Zero. And the you are the founder member. Tubwati even friends so, there. So let me ask you. Yeah. In fact, you should ask this different question. If I was in PDP today, I have somewhere to sign for these papers. Today, I don't know why some of these guys are not even members. And the party was there to put their names. You have not even applied for nomination. You want me to call from my house and nominate, for example? In this regard, Uhuru Muigai Kenyatta today has nominated Christine Platt, and who is a chairman of Jubilee. I am not a chairman of PDP, neither my secretary general, neither my party. Okay. In any case, totally attached. Zero. Lakini amalieta yonsi pi na ye familia yemo according ne SMS ye. Onoroche nere fair asa bantu mnabuko ba nominated somewhere saamo. We ain't related. Even you brought a DNA report. I told him one of my sisters, my sister is in here, who came in and ranked as a member. What function she was doing in KNC for nomination, she became an executive director in PDP when I left. And whatever happened there is PDP. It's a proposal for nomination. And I want you to ask people in PDP. Alternatively, pin me down on Jubilee where I've influenced now. And I told you at all I have. Okay. I came in lately in Jubilee, and I actually, a late comer. Okay. You know, zero influence. On this one, the responsible people who are responsible. These are people who are desperate for space. When they frame the question, my sister, my brother, my wife, wrong. Somebody was saying, my wife is here. Some, some of these people actually cannot identify their family members. Okay, ase ase eng'encho bare tari arende barerwanerere, bono we can't delve so much I- ase bare ime. I'm talking to this brother of mine. Yes. This, all these members are in, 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 bring in Jubilee, that's where I am, to link me in this. Okay. Sorry, now you missed the boat. These guys are in PDP. PDP is a, a different formation, and indeed an independent party of where I am. As if in- I was found to run these two parties at the same time, Yeah. it's a petitionable case. Yeah. Muntu muno yakwenda kuongera se- Ase otabwati se- strings se- bono iga, tobwati nguru ase PDP, oratebe abanto abachorwe. Certainly, and I can't fire them, even if they, you, you cry tears or blood. I can't fire these guys. It's an independent political party differently. Okay. Togende mutwe, sisi tuko And nyuma. by the way, Ehe. we are not related. I don't have a wife here. I don't have a child here. I, don't, I only know my sister who came. And by the way, muntu kare muntu kai kile under 18. Kuma the break Abanto bakoigure abagusi abagusi bakorigereti bono iga na abange kegima abwo bamanyete na ning'o whether eh, gwateba noyomo omaete iga abwo oyo ore mosubati omino abande gwateba tomaeti bana bago gose whoever tobamanyeti abagusi mbakomanyete naende mbamaete nanki kende tekiagera even these names inche bweka omonyene nanyaroche nonde motandao akonya goonchokana nang'a aye kwaretire abanto ba ase ino I have bwa no- I bwa have zero. befamily yao abange I have zero influence. eye ekoro kiande ake koranyore ekerogo eke kia oboseneta naende nabo orasarie ebinto. Can I tell you, my brother? Yes. I got four letters from TSC. Persuaded and supplied to four different constituencies. Bobasi, Mochogi Borabu, Bogirango, and Kitutu. That's how fair I am. I didn't even know them, but their needy cases I pleaded to get. Okaa korwa chinsemo echi chionsi. Oh, yes, I did. Mbuya mono. This is I am not, I am not this is not Jubilee, this is not PDP. I, I don't have influence over Mbuya mono. this. Koiraneri. Manage Koiraneri, yourself. koiraneri, koiraneri mbuya mono. They are drowning. Koiranire. Nani kunjibara Koiraneri mbuya mono. Sisi tuko nyuma ya Senator Omingo hadi Amen. mwisho. Katika jina la Yesu. Eh, hajai kuja huku Gekomu chairman kutoka Gekomu SDA. Nona nengi goro today akina nengi goro lero kambi. Na kole kambi. Eh, ekorokana igo. Nona kambi. Tari ngo. Etachitikanisa ekorokana. Mwakunya chapa kosi. Na nfuatera sana aria. Ehe. Omoyo nekira. Okay, so you're good in singing mbuya mono. Eh, twamwancheire mwambie akuje Matieko SDA Church ntobwate omochango oyakure kwa vini. Tatebe tituko ki eh, igateba mbabwate omochango bosa igo tatebe tina ituko ki. In fact Omingo you are a good leader but hujauza sera zako in Ibencho Bomachoge Church. People have not seen you totally. Can you walk at this moment? Hii time ya mwisho mwisho yakuru kwa Francis Francis rabagoteba igo otare nseme eyo ominko nere oranyare gokora obo- gokora obokurumi em, oyakuru kumanyenye korwa nyanguru nyakoi ward kitutu chache south mbia mono kigima sms yao oyakuru kuna ire namba yane eh, kwereneiri buya eh, 07? eh, oyo tigandara rigirie namba yao Mpaka kino. Eh, eh. And that's how free I am. Eh, tigandara Sorry mnamba kona onda kwambuya. Eh. Ya bantu baminto. eh, baminto bono gose batebire naki igoeta abanto bamino ebinto Ebyo kwakamera mato. They are drowning mose. Eh, enko omwoyo otebire okwanirie Agnes otebire tema otokwanere Eh, Ezekiel Ezekiel akumwa korwa mogenda eh, agoteba namba gwanchete buya kegima Okay. Obi- iga nababwatani bao obiri makori agateba eh, gose ninchoro tuko pamoja eh, na magara mbia mono kigima hello honorable I, I really love you naturally but hujawahi kuja hapa jogoo eh, lakini kesho najua tutakuwa na wewe huko St Cornelius Catholic Church Getenga but we are set kura ni wewe ndani Asante, baba. eh, Josephat Nyambane kurwa jogoo Yes. Eh. Mwasabe tora. Mbia mono kigima omoroberi oyo nigo tokwa abanto ri bakababoria mabori okorwa ground na tugotaka connection na interaction eywo bono mwishimiwa Yes, sir. eh gwakwanira ari otagete gochi gukorera abanto be county ya Kisii biri bitarakorwa korwa maega ne enchera otete gokora ebinto etobauti eriorore nang'a naki maunti oria ogochi koba ase ecounty gwakwanira igoro ya amang'ana ya omogavana na aba MCA chisegi naki chiabeire chikoreta eh, omochando oyo bono tiga ndakoborie eh, eh, amang'ana ya obokenyomba togoteba gose na obokenyoro bagoteba na aye Ase oruete South Mugirango, Omweshimiwa Oyongo okoboria ekerogo ki'obogavana ekaunti ya Kisii nero noe aruete. Ande ake nokagete ng'a norete chinamba chisaine ase ensemo eno ya Jubilee ase omogavana Obure, norete chinamba korwa iga aria ekiagera already nkobagana more mbare bakoenda ase Oyongo KNC nasore igo norete chinamba chisaine. Igo ndekwanere inche omonyene ekiagera nimbwate constituency. Na I know ekenyomba nkere lakini tobwenerete togetumeke in a positive way. Say buna bono ekero ogoteba ng'a eh, buna bono say if I was to be selfish ogira ng'a ntaranyore ekero gia county gechorire which we really wish that we would also be part of the system and tonyo totache amache Kisii county korwa oroche rori Okay. twaire romosi. That's a positive way of I mean, arguing. Lakini goteba ng'a nintwe naende tobwenerete toisaine inwe mogotochia mogotobwatia. Like sometimes ekero omonto agogotebia ng'a ng'a oroche oroke oroche oroche oronene you feel demeaned. Okay. Ekero abanto bare ase kwemincha Eyio nokoorokia na chinamba chiaino ne chinke, mobwatanie abanto baria. Eh. Ekio nkeri kiabe egento gekogokia abanto Yes. in terms of ase okogrow ime team ya omogusii. Lakini ase nkaranse chiboko muno omingo magara, I can tell you John, eombwate abasani across Kisii. Okay. It's because on, on, honestly, timbwati ng'a nyarebe Buna bono for instance, nkagenda omong'ina agete agasira God rest her soul eternal peace, basi and go to a funeral. Yes. Nkanyora omwana gete osikiri hotel. Yeah. Aka yani ase eng'encho nagende ekero omochumbi nkamogorera, nkagora omogati yangweta, okaria esukuru. I met the boy in hospital, we met, became friends. Ate oyo omogati batogorerete, later agantebia mama omwana omorwaire. I took time to go and see the mother in hospital. Okay. Ng'ina konya arwarete, mobasi. Okay. Yakorera ng'a gaki chikura echi ning'ike ng'akere omingo that mother she passed on regrettably. Sorry, sorry. Now, we have built those such kind of networks not because ndo mogirango. Aye nkanyora omwana onde korwa Bonchari ndo omochumba omogirango. Osumbukire kima tata akarube goka ng'aki anyore rirube agende emeremo. That boy got a letter from me kororiana akagenda now he's doing an international job mochie obokinire okororokire ise iga antebete ntamanyeti naende nakorire ntamanyeti omonto akare ng'a tata gwakonyete omwana rende iga are international gose naende nachete gokankonya nasomire omwana mpaka oyomo nare father are Arusha. Okay. What am I saying? Inwe onye kure nere okore ogokonya you are saving human, helping humanity. Okay. Rege kirango. Inche konyomba nkero getumeke buya. Okay. Inche as a person ngokwana abande nimbwate constitution yane Kisii engima and by God's grace that's the number I want to grow not buna omogirango. Okay. But having said that nigo ndamanya ng'a nkobagana koria ebinto mbwate gocha kera omonto anyore. Anyore gento kiaye. What I'm saying, I am also seeking, asking my senator, Yes. the governor, to sell himself his own Mugirango. Okay. I'm going to Bobasi. Eh, Taraja, Obure Taraja, Taraja, eh? He does. He does. Taraja So, enough times. And I even talked to Manson the other day when we had lunch. Mugambi. In 2013, nimaite noori. Yeah. Ngwara ngwara Na minyoka, eh. Ndangwa yetu no buroka moni akayachukura ngoro bugirango. Lakini singa toka ngoro bobasi, kuna mbara kumwetia, take offense, tigerwane ngoro na kya bugirango tikutuira ime. Okay. So it's a free market to share, sell your wares. Nandi ang'ota ebigento buna narorire mwana ase gusii yaito yare ekiarang'anire. Banto baito babokire. Bare onsi gwakanyigwa na egesuti ekio enyomba keri. I'm telling you. And Iga for that- koreng'ana na ebirengererio biao buna narorire totageti totebe tochorwe gose na omogavana ore gose na ODM gose nonya na omoju noyo ore Jubilee gose gotirimboka gotirimboka Saingine, honestly, totageti uniform totageti There's what we call party loyalty. Yeah. Lakini sometimes it also affects our people. Even nchore nga between party loyalty na service y'abantu. I will just choose service y'abantu. Because sometimes ukubona kama gogi in the name yekyama euphoria. I Okay. don't like that. I rather lose out. Simply yendusie musie nyore service. That is my principle. And today ntebi unga I won't do a zero to get the keys service that service minus me in the mix. I will say thank you. Otenere Oh, ensemo. yes. If I was to be picked but wakabana zebra ichikure jiga watu wengine watashtuka gwepinda ngaolisa sanduku au gochimakura chirimi Onye kene ngenya. siba ito if benya bojokoro bozo zebra area baba ninche beba child manche already I will respect them because I know they have chosen the right thing ana mugusimu nale gaina kweligede inti tokuna kwapegenka nobusensi bulinga ki tokwere amo. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, eh. Bono, okay. Eh. Yes. So sometimes ni kama msumeno nakata mbele na nyuma. So we need to be open minded and take mind to mind John bagusiba ito na vote as president is going. Anybody who plays around the Kisii vote. You know, the president Nkwenda tore ensemo eywo toborie ense torakwana asinini chikura chia igoro iga iga. Tiga tosome chi sms nsinini aba batomire gocha iga iga. Freddy Kong'era korwa Keroka Omingo eh, atebana eh, wache kubeba obure mgongoni voters have their choice otherwise I support him. Ehe, ere koreng'ana nere naye obogoretie eh, oyo okorigia ekerogo kia obogavana. Hello, I'm Isaac Charles korwa Egesa, Kisii Town. Omingo Magara, eh, sera zako ziko poa but achana na Simba ndio gavana na wewe tutakupatia kama senator. Na bagoteba boigo. Eh, nare iga iga nere okoboria riswali ritambe kegima eh, iga akorokwa Nyasimi oyo noyomo bweke omonyakiombe bweke bwe egepindi eke akoboria Honorable Magara between 2002 and 2007 Ford People MPs joined the government and two ministries i.e. roads and energy now was it not that period electricity was connected in Kisii iga akobori kobwatekerana kobwatekana ne ribori rigwateba na kwareta estima iga nde ake koreng'ana nere egotebekana nase eng'encho twabwate eh, aba minister bari bachete ensemo ya Gusii na iga ekoera estima yaetete tari ase eng'encho ye bidii yao eki nekemo Honorable Bagara you did you don't stick in one party for long now suppose we elect you as a senator are you going to support baba na mama government for 5 years neria kabere nkoiraneria ore erio in 2013 there was a negotiated democracy a governor from kitutu eh, kitutu governor bobasi senator etc now do you support that Meaning a governor is to come from Gucha this time. Oyo akorokwa Nyasimi. Iraneria amabori ayio aya. Number one, nate naga iga, aya tindakwana igoro ya governor onde ng'a preferred candidate ng'a tiga oyo kora oyo. What I'm saying, nakwana igoro ya chisenator chiaito, tobeke engage, motochore buna senators. Aria nateba iga, I don't care which governor you give me. I will make sure I've assigned that governor tari komogia edageka eyemo for the service delivery omogusii. So Simba, I will talk about Simba. If you are the governor you've chosen, man, that is your choice. Democracy is such. Two, 2003, 2007, in fact, epara eye, epara eye buna yapara, erakete, kero ritang'ani kabisa kero Kibaki arenge president. Morai bwense. Morai bwense. And that time Raila was Minister for Roads. for roads. Agacha, we persuaded him. Akayetangasera okwemereria. Effort yao nere ime. Eki nakio ndire goteba naki akobori na ande ake tari I aye. was even involved in the design stage with the Span Construction Company Limited. I even know the design of the road, the company who designed the road. How can I not be involved? In fact, let me not my money. Abanto mbare iga buna bono iga, abachumbe bande rero. Orakombe Bonchari, na Bonchari na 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 Sujache North. They are in a different world on roads. And yet the same members of parliament there. Yokwenda yombalia and the representation ni kwenda ku lobby. You, if the, this was the case, in fact, luckily, and then I had a chance to lobby, mm -hmm. There are members of parliament today, but I'm not kila mtu and yet they have been in parliament for over 15, 20 years. So, yes, it was during that time, but remember, kuna wengine hata kwa parliament wanalala. Wote Are you surprised kuna wengine hata bunge hata siku moja hata na liswali elimu. So you have, can have the opportunity. Lakini tonyo tumeka buya. Don't utilize. Igo tete goteba ngwa tumikete yao buya. Oh, certainly. Honorable Magara, you don't stick Oh, to yes, sorry, one sorry, party. yes. Toikobere kiamekemo. The- Na that's- kitora kuamini the- nga the- nochi go the- support baba na mama. You know, baba na mother, if you look at me, inawezekana. Ni ndoje Sasa, kulwa na na. round hii mimi nimesema hivi. Unajua mimi nilikuwa namba sita mgongoni kwa baba. I am proud about that gentleman. ODM, The only- ODM, PDP, Yes. PDP, UDA, UDA, Jubilee. In fact, it depends on am I walking party or am I walking principle? I am a walking pillar and icon of governance. Kana kwa dangana ikiama. Ikiama does not change you. It's Omingo who is walking. And sometimes you go tara on a matter of principle. Sincerely tingo karansa gaiga on typing a key tinkore ngwende okora ese ngende please that I will stop I won't agree. But I know on this particular one we have discussed with Baba. And I know obogaki mbwarengeo bwate nkaba Mwanchete mogaisaransa nse mogakwana na Raila ekiagera ngwateba ritang'ani aria eh, gokina kwao nkwaretete abanto bande bakariberera But bakae of course, bono but- but, are you you in know, good terms na Raila there's- bono there's also stages ogokina in life bono naki narurane igo tanga mwara abanto bogambi baruranire go settle down. Mama, I'm supporting Martha Karua, who's a wonderful girl. She's fantastic in terms of governance. I admire her. And I remember as a chairman of CMD, we worked very closely even in sourcing out of support from international forums. What I know, Baba nabwate imani na mimi, and of course, we will always Obo bogengi ombogochi gosoa bono ekiagera bo we have lost Okay. all that time we have lost time bono nche namba sita rairarire gosikoa bao mapema mwaka negotiated democracy and, according to Granada, I'm remaining and I don't tend to move now. Now, I settle somehow. Okay, igo bono But remember, kwaruranire buna kana Aruri gwateba party, I am not changing shade. I am working to take a position and inche incho mwengene. Tindikoba tindikarane kuchinja. Identity omingo ya governance a pillar of hope, a pillar of governance. No mingo. Okay, negotiated democracy iga bateba na nari iribundira buri Yes, 2013 there was negotiated democracy Aye. governor from Kitutu Yes. Bobasi senator TCDU support. Yes, But unfortunately, those are gentlemen agreements that were made. They never honored. Namoko agree democracy in a gentleman manner. Democracy ki okurugucha chibanga wengere na kisi yokwamienta. So it may have been an arrangement, not a part of it. Then the thing that comment mtamanyete, lakini eringa ki mbuya na tabaka kilo motwera ni mupira uyo will part of inclusivity. Anyete cover enda kubuli. Ogo gosomia abana bao baetire nga abana byari bembara ke school. Ande ake naye musuko mutakene mubwatwo koboko tokwire na magoro arigererio orore naki onye gente kekere kia negotiated democracy of course ekiara sandi yakorire emirimo. It works well. It's an ideal situation. Like in democracy is such. This is the wish of the people. But I also know abantu banengo abuse numbers. When you look at abantu konyo bari look down upon say number bagirango Yes. batari botokotoro Singenjo chinamba chino chiri chinke somehow. But mubwati let me namba tell you, chinke let me tell you, and this naki mubwenete kubwatirire gente kia negotiated democracy ekiara nabake muri No, ndoli bake. Can I tell you? Say the numbers. Yeah, can I tell you? Kitutu Church, North and South are not two constituencies, but they still call themselves one constituency. Sawa? But South, separately, North, we yeah. beat them. But they remain one. Nyaribari, I think they call themselves 151, 57, so to say, total number. Bonchari na Bogirango, they are mechanically separated. I said, "Okay, no more, more, yeah, yeah, But we used to be one. Aba Nchari na Bogirango, Bajamo, we are number 2 in this county. By the way, after That's Nyaribari. if. No, if it's possible, and we have a chemistry. Okay, That is, and that we are selling them. But when Nyambama Torenga Ninjerende, we may have to bond and bridge that gap and give them a run for their time. Okay. Because you couldn't make it. Onya kutuchaya mwili. Okay, yeah, man. Nari gai kuburi. Utoro 142. Ero 157. Number 2 in the county. Toro abakolera ase musa. Byamana zinamba ejo kubeka kurende mbale bakujipinga kabisa. Joseph Buboka akobuli na toiko toka sesimi uraisa kwirekera ogeke ande yake no toka sesimi. Mugamba musenga tayo ugwasa kisi mpaka ikidi akora munga ke muchingo. Ana unknown calls I make. Muna nana ke kanisa kaki. Surely I attended about 4 churches and I went to a meeting. One akingo tike kanisa kaki mbuli simu. Eyembu atega in the evening ngora chose. Na ndo nyuko konyoro mwaka uno uyu. Most of the function you attend bono want to be a text message in my normal phone. And I'm not changing this man from two. Okay, igo So katika SMS na bawikera. WhatsApp tingo iba group was million 18. Inchako so vitu vinaonda kila tingo lake. And this person man should understand. No one ever get the kwa the chose. So I'm saying kama ndo kanisa mna lero, mami ndo kina kunyara kwa kasimu. Okay. Ukora ni baradi ukora. Byamano kigima. Kennedy Gisemba agorwa Minnesota. Ngongere na bana bwana kwa kwa. Byamano Kennedy Gisemba kuri Minnesota goteba mbiamano kigima asukuboria Omingo Magara amaborio amakonkigima erinde airanerie ase enchere bwenerete nario Gochia bosio iga iga tokomanyana nomorai tobwate. Tafadhali tune the machines well ehe tomoigwe mbuya mono kegima. Eng'ana eyio nkorigererigwa ere na James korwa moino aria, Onyango Vincent korwa Nyakoe mbuya mono kegima. Onye kobwate omochando okorisikanie TV yao erinde onyenyore ase enchera ere engiya. Mheshimiwa Mingo Magara has no power to PDP Watu wawache propaganda Magara is the senator Kisii county Joshua Tati from Bomachoge Borabu Magenche ward Mokomoni polling station mbuya mono kegima ase eng'ana eyio Eh, agateba kuja eh, naki akorokwa oyo akorokwa Amorin from main stage eh, sijakuona ukiomba kura huko ni oyo agoteba akorokwa Morin agocha akorokwa na eh, kuja main stage Kisii nabo agoteba igo Notwarengana ntwarengaria stage matatu juzi Mbuya mono. Natarengonga kiyo. Okay. Mwang'ena maguta nachika mugwana. Okay. Ase eng'encho ya chinsa tobwate gokora chinsa isano igoro ande ake karue ing'ana yao y'omoerio erinde tosoke korwa chinsa chiaminyokire chinsa chiaminyokire eh kamere Kamera eria nare gosaba iga ase ekero kia obosato bwa Kisii County nateba John ng'a kamoranche Ase definition ya gose ekero okobori ng'a nki nki senate na parliament nki etenerete, parliament nigo ebwate chinsaga ibere, national assembly and the senate. National assembly nigo ekowakilisha amang'ana national oversight, national representation and national legislation. Second county yakora yaani gokwanera amang'ana ya county, amachiko ye county, na okomoreka amang'ana ye county. They are similar roles chibwekaine lakini eyemo ne county eyemo Eyende, national. yes. Nakana nenge parliament gaki bana ba Nyasaye nakwanete ngokwana nenge esungu na mwaigwa Yes. iratete abanto baito I Yes. used to speak Yeah. nakorete richiko na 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 nkarosia amachiko kana including rika kiri nabegete motion eyemo yogotagotaba ng'a amadeni aya abanto bakonyo bakobogorigwa isiko namange Yes. apunguzwe Okay. Onye omogusuru yeta kanga egasi yaikire bono Okay. Unfortunately tikoba lakini Accountants Act naetetie Yes. bunge nomosiko Henry Obwocha Yes. ase amang'ana yokomoreka gaki national office namoregete mito mwanyagete inge mwando ere amabera twice mwang'ere chikura chituda ibere naende nkoba namba ibere nare gosaba ng'a ase amabera monene naende okoboria tu kwa bene Yes. kamoranche mombekere chikura chiaino echia Oseneta ase ekiama gia Jubilee Yes. under Azimio Coalition ase obwate baba na mother am- o- bokungu bori Yes. for the first time bakungu nabo banyore ekegebe gieke iga Yeah. toba bachenchi Kenya yaito Okay. ebe enche enche ense ense enyia Okay. na inche nkobasaba ng'a moranche na nabeire Naomi Kwaganchire amatuko amange. Oboseneta eraundi eye na mosa kong'a nanyete mochi kong'a nimbakorere emeremo ritang'ani ase okomosika Nyasaye Okay. namba ibere nkore emeremo ase ase gotaba amachaya ekiagera gavana ende yonsi mogocha gocha Kisii onye ogotumeka chibesa ng'a nache achirusie ecounty ya Kisii onye onde moyo omingo It will be a thing of the past. Nitachunguza ring'ana rigiya ri'enibo yaino, Yes. ntarikomogia, mbakore egasi ase okwegena. Yes. Ekiagera ekero nare gokina tata nantebete inki ebinto bire bire bite bibe bitato ebibe, kama noborimo, Yes. kende na obotindu, kende obokurumi. Okay, ebio otai- Ekiabori- ebio otaigokora. Na I can tell you, I am tindi riraika, lakini nyegenete ng'a kendo kia omonto ana gokuruma, Okay. msiekere, nkwana konyigwa ngobe gose amagaseti, Yes. nonya obokabara nkabwate, Yes. Ere Tata Nyasae akore chinkoro chi'abanto baminto bamanyegete inge, Yeah. kamoranche mombekere chikurwa chiaino Okay. tarehe tisa omwaka oyo, naende mobe ekero naeire chimeremo eye iga, mosoe ase abamo baria oche gonkonya komoreka, etogo ng'a public participation Yes. and public audit. Okay. Mwananchi agokora uchunguzi, ukaguzi, koreng'ana nekiamete agochi gokorerwa. Nekio Nimbasomie ng'aki togochia gokora, erinde tosiekere abakurumbaria babwate ebirengererio ebibe. Ekero nagochia gokora, Yes. ekero togocha buna chikura echi twaerire, emiaka ende ikomi ngochia korosia tore emepaka, ngochia gochia tore emepaka. Chora abanto baragitere emepaka yaino buna ere, onye chi ekigwaterani gochia koba, nsabe kabisa mombwatesie, to toagitate to represent ekesi kia gocha enyore ecounty ecounty ende enyia. Igo nyegenete ng'a. Ase constituency ya Gusii, constituency ya Gusii, Yes. Bobasi is the largest. Okay. Etagere nachu kabere, ebwa ekero yarachirwe nabo girange nachu kabere, chibwerere chinyore obokoreri bore ang'e. Omoerio pi, abanto baito buna aba Kitutu, okonyora ng'a bagofollow services chimuna chiama kobwati namba chiabo chiamaremo, Nyamira. Okay. Eki negento ndatenenere. Otagete bairane ecounty ya Kisii. Riko bwango iga, tokore bwango. Okay. Egento nkere gesumbete buna abanto abo ba- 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 ba Machoge, eward yabo egugwa ng'a Machoge basi. Okay. Bagofeel ng'a naende bobasi ande obugwe na Machoge ase eward eyemo. Eki negento kere rahisi oche gokora ekero naeire oboseneta, I will make a petition to IEBC, Okay. aba Machoge banyore eward yabo naki ebeke. Ebinto ebi sinebinto tokonya gokora. Ebike, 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 noire egetambo kere ekio. Nkwarora omogambi, Ekero totagete gocha gokora abanto emeremo, goika obaike ang'e omanye eki ogokora. Onye bagoteba ng'a tindatara, chingaki chieng'eire, naende nachete ngatumia chingaki nkoria obogavana, Okay. nachia koria oboseneta late. Monyabere gaki ase ntaracha. Okay. Obomware bosio oro omobalosi one, ondaere ondaganderie enchiri eye. Lakini kobua mono, nkorora nagenda aria daraja mbili, Yes. nkwana abang'ina aria. Yeah. Goika omanye inki abanto batagete bakorerwe, otachi kobeka richiko. Okay. Amagoso ogokora twainwe obobanto, tokorosia amachiko batatageti. Mheshimiwa tiga tokorere abwo. Naende abanto mbare babere batato iga barikire iga aria YouTube akorokwa Kennedy Gisemba agoteba buna he was a firebrand politician we admired. He dumped us somewhere. Anyway I wish him the best in the Kisii senatorial race. Yeah, yeah, I Eh? left let me know DM. I'm back now with Baba. Kwairanire, Come on. kwairanire. Yeah, so that's why Yeah, man. the fire is still on. The fire is still in my David belly. Achara agoteba Omingo in fact did a lot and honestly anatosha. Thank you. Clinton Sianyo agoteba super eh, karatiga naki egotama naende Eh, super incoming senator Kisii County Honorable Mingo Magara Thank you. unstoppable Thank you. Eh, naende David eh, ah, ah, Achara naende oteba Gisemba Omingo nomonto omong'aini and all things akorire eh, tiga tomoe eh, chikura echio Thank Mbuya you, mono David. kegima. Thank you, David. Eh, narokoro kuna Trizla TVKE agoteba okay naende oire orabwo oteba na Mbiare akobori na who owns PDP ekio nakoboriri kare. Omai Walter agoteba na hi am Walter Omonyi from Bomachoge Chache basi Chache ward tebia omogambi tuko nyuma yake eh, arudi eh, aroro Nyasaye oitabire. Amina. Eric Oyuma agoteba Honorable Mingo is worth to be our senator is capable for oversight he touched very many hearts while an MP of South Mugirango Kura yangu kwako mheshimiwa. Florence Nyariki, Mr. Omingo is a qualified certified accountant. Best person for the county. He's Bia a mono kigima. fellow of certified, the highest level in accounting. Okay. Na sio msio kuringa. Oyo gwana iga akorwa se family korokuna Okara family. Timaeti gose ande Okara, nobamaete. Okara, Eh? Nyamira kono West. Okorora ng'a mono kobamaete. Kosa mara bakare kono bakare. Ase eng'encho chinsa chiaye mheshimiwa ande ake nabo kandi kaa torakorigie otokwanere naende amang'ana aya ase enchera y'oboime kegima. Mbuya mono ase ogocha, tiga tokorere iga iga, naende goika naende chingaki chinde, ekero oranyore ribaga ndiria gwachire gwachete ekero amatuko aya rende tango twaratware chinkwana chire chinyinge. Tangere Friday naende obekera abana anye bagochega embako ngobwa gochega tokarangane mapema lakini bachana propaganda. Tiga torore to onye tokobaikera torigie rituko to tobabeke I'm busy. Inche, I don't- No I no don't- no I don't no make nochiche noise. nochiche. I don't make noise. Torakorangeria nabande nochiche. Anytime. Eh? Anytime. Nore ang'e. Atayari mambia. Eh, ah, ah, tiga tiga togoteire rituko. Togoteire rituko ritaraika. Aba bari bakorigia oboseneta bonsi. Tobabeke emesa eye yonsi ya iga iga. Egekoba kebe. Egekoba kebe. Eriokirirwe. Inche Eh. tiri tiri timbwa propaganda timbwa you know rumors. Eh, eh. I come with facts. Okay. Nokugocha mesa come with clean hands. Okay. Mbuya mono kegima omwanchi omorigereria bwa television ya Ndizi TV magoroba enkiya kero chiaikire chidakika ah, emerongo ebere na isato igoro ye chinsa isano chi'emorogoba ya bono no togokorera iga abwo goikerania chingaki chinde ekero toratware omoroberio bw'ekeumbu aiga nase togokwanera amang'ana ye chikura amang'ana aye siasa naki togochi gokiria gusii yaito. Mbuya mono goikerania chingaki chinde matuko atigere kianda Rigereria omorai omuya, momoe chikura, naboigo amagenderero achiche ase orogongo rwa Gusii. Mbuya mono kegima, inche nigo nkorokwa John Kebati. bw'omogusii. Ndizi TV, obwanso bw'omogusii nigo bono yakire nekerumbu.